Jehovah Mikadesh, for there is no other name above your name. We worship your holy name, Jesus. We glorify you, Father. We worship you, Jesus. We sing a praise, Lord Jesus. In the name of Jesus, we worship you, Lord. We say, hallelujah, Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Glorify your name. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Leo amkela na I kama want to welcome everyone in the service. Hallelujah. Amen. Kesa Xikwembu We thank the grace of God ku va hi ri kona haleni. that we are all here today. Hi amukela lava a hi nga na vona kusuka na I mixo. welcome those who were not with us in the morning. Hallelujah. Amen. Hi nga tsandza ku mi vula hi mavito but hi na mfundhisi Sithole kusuka a Salema Saselamani. We've got Pastor Okay, Stone from Mahlofani. Saselamani Na kereke ya vona. and her church. A hi va peleni mavoko ya. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So a khensa swinene Xikwembu xi hi katekisa. Hallelujah. So ke navela ku ri hi teka minyikelo I want us to go into offering. before hi twa rito ra Xikwembu. Sing a song. Let's sing a song, a worship song. Hallelujah. Amen. Or you want me to sing? I can sing. I can do it. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Say, worthy is the Lamb. Say, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb of God. Say, worthy is the Lamb. Jesus is the Lamb of God. Hallelujah. Like this, in the presence of the Lord, we are so blessed tonight. Hallelujah. Amen. We are so blessed tonight. To me, it's not just the servant of the Lord, but he is my spiritual father. He is my father. Hallelujah. Amen. I don't want to talk about him, but I want to tell you, I know that God is going to use him to speak to us. God is going to speak to him, and God is going to touch us. That I know. That I know. So in our midst, we have a servant of the Lord by the name of Apostle Dr. Mike Maimele. Let's welcome him. Welcome him. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God, praise God. Hallelujah. Shout hallelujah. Let's pray. Father, we thank you. We humble ourselves before you and we honor you. We give you the praise, we give you the glory. Holy Spirit, welcome you. For without you, we can do nothing. Thank you, Lord, for touching our lives. Thank you, Lord, for lifting us up. Thank you, Lord, for transforming us. Thank you, Lord, for making us, for modeling us, until we become that which you want us to become. We give you praise for everything you're going to do in this place, in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Please be seated. Thank you, worshipers. I'll lead you back later. Amen. Wow. What a joy to be with you once again. Amen. Amen. In the presence of the servants of God. Hallelujah. Amen. What a joy to be here. To be part of this conference of All Nations New Life Praise Church. All Nations New Life Praise Church. Hallelujah. Amen. The last time I ministered in this conference, it was years and years back. Hallelujah. Amen. But I've been ministering here in this local church so many times. Amen. Amen. I want to salute the angels of the house. Yes. Hallelujah. Amen. And Apostle Mangani and Pastor Mangani. Apostle Mangani and Pastor Mangani. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord. And all the pastors of this assembly from different provinces, from Gauteng and other provinces. Hallelujah. Amen. I salute all of you. Amen. Amen. Are we ready? Amen. Okay. I want to teach a building message. But God will use it to bless the church. Hallelujah. Amen. The topic of my message tonight is it's building church unusual. To build an unusual church. Hallelujah. Amen. Yes. Building church unusual. But I have a subtopic there. Ve na nhlokomhaka yitsongo under that main topic. Ehansi ka nhlokomhakankulu liya. The subtopic is xinhlokomhaka lexiwani hi lexi. Raising the ministry of helps in the church. Ku tlakusa vandla ra ku pfuna ekerekeni. Hallelujah. Amen. The ministry of helps in the church. Vanhu vo tirha ku pfuna ekerekeni. Amen. When God gives a man a vision, loko Xikwembu xi nyika munhu xivono, usually it's bigger than himself. Hi minkarhi yo tala xi va xi ri kulu ku tlula munhu yaloye. Hallelujah. Amen. It looks unattainable. Xi vonaka nga ku a xi koteki. Because it's bigger than the man that God has called. Hikuva xi va xi ri kulu ngopfu ku tlula munhu loyi Xikwembu xi nga n'wi vitana. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So what happens next is lexi endlekaka ku landzela hi leswi. God calls helpers. Xikwembu xi vitana vanhu vo pfuna. Those who can stand with a man or woman of God. Lava nga ta yima na wanuna kumbe wansati wa Xikwembu. To make the vision come to pass. Ku endla leswaku xivono xi hetiseka. Hallelujah. Amen. So this is exactly what we want to talk about right now. Leswiwani hi swona hi lava ku vulavula hi swona sweswi. Many times, hi minkarhi yo tala, we as a black church, hina tanihi kereke ya vanhu vantima, we ask ourselves a question. Hi tivutisa xivutiso. What is the difference between us and white church? Xana i yini swo hambana eka hina na valungu kumbe kereke ta valungu? It is because the white churches, I ku kereke ya valungu, they focus more on raising helpers. Va languta ngopfu ka ku tlakusa vanhu lava pfunaka. So it's not the man of God, it's not the apostle, it's not the pastor himself that is doing most of the work. A hi nandza wa hosi loyi a tirhaka mintirho leyiwani ya Xikwembu. But he has got a team of Kambe u helpers. na ntlawa wa vapfuni. So raising a team is what it's all about. Ku tlakusa ntlawa lowuwani hi swona swi hi vulavulaka hi swona. Building a dream team. Ku aka ntlawa wa milorho wa le milorhweni. Building a winning team. Ku aka ntlawa lowu nga ta hlula. When you look at football, loko mi languta bolo ya milenge, you realize that even if the coach can be very good, mi languta leswaku hambiloko coach o va a ri na ntokoto swinene, even if he's coming from where he was winning trophies with another team, hambiloko a huma kun'wana laha a tshama a kha a hlula a ri na ti-trophy, he will have to find a winning team. U fanekele a sungula ku lava ntlawa lowu nga ta hlula. He must raise a team that can help him to win. U fanele a tlakusa ntlawa lowu nga ta n'wi pfuna leswaku a wina. Hallelujah. Amen. So us as pastors hina tanihi vafundhisi and leaders of churches, na varhangeri va kereke, all we need lexi xi dingaka is to raise a winning team. I ku tlakusa ntlawa lowu nga ta hlula. To raise to build a winning team. Ku aka ntlawa lowu nga ta hlula. Then we can go very far. Kutani hi ta ya kule swinene. Because a winning team, hikuva ntlawa lowu hlulaka, it multiplies our strength. Wa engetela matimba ya hina. Amen. It multiplies our gifts. Wu tata tinyiko ta hina. It multiplies our anointing. Wu andzisa na ntoto wa hina. It multiplies our grace. Wu andzisa na tintswalo. Hallelujah. Amen. For instance, here, Apostle Manganyi is very gifted, very anointed. Xikombiso sweswiwani, Mfundhisi Manganyi, Apostle Manganyi, sweswiwani va totiwe swinene. He's a prophet of God. I muprofeta wa Xikwembu. Hallelujah. Amen. So the grace that is upon him, tintswalo leti nga le henhla ka vona, it needs to be multiplied. Ti fanele ti andzisiwa. Amen. And it can be multiplied by a winning team in the church. Ti nga andzisiwa hi ntlawa lowu hlulaka ekerekeni. So when we talk about helpers, loko hi vulavula hi vapfuni, or the ministry of helps, kumbe vatirhi lava pfunaka, we will find it in the Bible, in the Word of hi ta God. swi kuma eritweni ra Xikwembu. We are all in the ministry of helps. Hinkwenu hi le ka mintlawa ya ku pfuna. I've come here tonight not as the pastor of this church, Ni tile namuntlha hayi tanihi mfundhisi wa kereke leyi, but I've come as a helper. kambe ni tile tanihi mupfuni. Hallelujah. Amen. I've brought the ministry of helps. Ni tile ni tisa Vatirhi lava pfunaka. I brought the ministry of helps. Ni tise ntirho wa ku pfuna. So I have not come here, you know, as the father of the house. A ni tangela wa tanihi tatana wa yindlu. Hallelujah. Amen. But I'm here with the ministry of helps. I'm a Kambe ni helper. kona tanihi mupfuni. That's why in the Bible, Hikokwalaho eritweni ra Xikwembu, one day, siku rin'wana Jesus Christ, Yesu Kreste, the Son of the living God, n'wana wa Xikwembu lexi hanyaka, the great apostle prophet, muapostolo lowukulu, he took a bowl of water a teka xibakitana xa mati, and called his disciples. a vitana vadyondzisiwa va yena, He knelt down a khensama and hansi, began to wash their feet. a sungula ku va hlantswa milenge. Yeah. Amen. And he said, continue to do likewise. A ku yena ni mahlweni mi endlisa leswi. What was Jesus demonstrating? Xana Yesu a kombeta yini? He was humbling himself A titsongahata, and becoming a helper. a va mutirheli. Amen. Ministry is about serving. Ntirho wa Xikwembu i ku tirhela. It's not about titles. A hi ku ya hi mavito. We put away our titles Hi veka mavito ma hina, aside, hi ma veka tlhelo, and then we serve. kutani hi tirhela. We wash each other's feet. Hi hlambisana milenge. Amen. Hallelujah. Amen. Ministry becomes very easy Ku tirha swi olova ngopfu when everybody understands this, loko vanhu va swi twisisa leswi, that we are all in the ministry of helps. leswaku hinkwenu hi tirha ku pfuna. From the pastors, Ku sukela ka vafundhisi, the elders of the church, vakulukumba va kereke, other pastors in the church, vafundhisi van'wana va kereke, ushers, tiashara, worshippers. vagandzeri. What the worshippers were doing here, Leswi a va swi endlela vagandzeri, they were in the ministry of helps. a va ri ku tirheni, ku pfuna. Hallelujah. Amen. What these instrumentalists are doing, they are in the ministry of helps. Lavo chaya va le ku tirheni ku pfuna. Those who ushered me from outside and brought me here, they were doing the ministry of helps. Lava nga ni nghenisa kusuka ehandle a va ri ku tirheni ku pfuna. So the church needs a lot of helpers. Kereke yi dinga vatirheli vo tala. With more helpers, we can do a lot. Loko na vanhu vo pfuna vo tala, hi nga endla swilo swo tala. Because some will go out and evangelize and win souls. Hikuva van'wani va ta ya ehandle va fika va chumayela evhangeli, va tisa vanhu ekerekeni ni le ka Kreste. They are doing the ministry of helps. Va tirha ntirho wa ku pfuna. So this is a very, very critical ministry in the church, Lowani i ntirho lowukulu ngopfu ekerekeni, especially in our black churches. ku ya hi tikereke ta hina ta xintima kumbe ta vanhu vantima. Let's read Numbers chapter 11, A hi hlayeni tinhlayo ku avanyisa ka 11, verse 16. Ndimana leyitsongo ya 16. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord Jesus. Numbers chapter 11, verse 16. Tinhlayo 11, ndimana leyitsongo ya 16. So anyone can read for us if you found it. Kutani Yehovha a ku eka Muxe, ndzi hlengeletele vavanuna va makume. Kutani Yehovha a ku eka Muxe, ndzi hlengeletele vavanuna va 17, vakulukumba va Israyele, lava u va tivaka leswaku i vakulu va tiko ni vanhu lava vulavulaka timhaka, u va tisa etabernakeleni ya nhlengeletano, va ta yima kona na wena. Okay, thank you. Hallelujah. Amen. Now, listen here, watch here. Yingisani la. The Bible says, Bibele yi ri, God said to Moses, Xikwembu xi ku eka Muxe, bring or select or choose 70 men. Hlawula vavanuna va 70. Okay, this instruction came after there was a problem in the assembly. Xileriso lexiwani xi tile endzhaku ka loko ku ve na xiphiqo eka nhlengeletano. Let me tell you that church Mo ni mi byela leswaku kereke does not have a lot of problems. a yi na swiphiqo swo tala. The problem of the church is lack of helpers. Xiphiqo lexi nga xikulu ekerekeni i ku pfumaleka ka vo pfuna. Yeah. Whenever there are few helpers, Vatsongo. Wherever there's a shortage of helpers, Kun'wana na kun'wana la ku xotaka vanhu vo pfuna, a problem arises. ku va na xiphiqo. When you go to the book of Acts chapter 6, Loko mi ya ka buku ya vatirhi mintirho ya vaapostolo ku vanyisa ka tsevu, from verse 1, kusuka eka ndzimana ya 1, there was a problem in the early church. A ku ri na xiphiqo ekerekeni. There were murmurings and grumblings. A ku ri na ku gungula. Some were saying, Van'wana a va ku, we are not being taken care of. a hi le ku hlayisiweni, We are not getting our portion of food. A hi phameriwi ku ringana. And it was a problem A ku ri xiphiqo because the apostles, hikuva vaapostolo they were also involved in that. a va ri xiphemu xa swona sweswo. And then the apostles sat down, they had a meeting. Vaapostolo va tshama hansi va va na And they nhlengeletano. said, man, it's not good, it's not right Va ku a swi tshamisekangi that we should focus on the tables. leswaku hi langutela ntsena ematafuleni. Let us solve this problem A hi lulamiseni xiphiqo lexi by raising people in the ministry of health. hi ku tlakusa vanhu lava nga ta pfuna. Hallelujah. But these people, Vanhu lavawani they must be filled with the Holy Ghost va fanele va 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 tatiwile hi moya lowo kwetsima and wisdom. na vutlhari. So I'm taking you where we're going. Ni mi yisa laha hi yaka kona. Now you will realize that the ministry of health Sweswiwani mi ta swi vona leswaku ntirho wa ku pfuna is not a minor ministry, a hi ntirho lowutsongo, because the qualification for those people hikuva leswi lavekaka swa vanhu lavaya is that they must be filled with the Holy hi Spirit leswaku va va fanekele va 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 tatiwile hi moya lowo kwetsima and wisdom na vutlhari and good reputation. na ku tiveka va ri vanhu va kahle. Hallelujah. Amen. So you can see that ministry of health was taken seriously. Mi ta swi vona leswaku ntirho wa ku pfuna a wu tekiwa wu tekeriwa enhlokweni ngopfu. The work of the deacons is a very serious work. Ntirho wa madikona a wu ri ntirho wa serious ngopfu. The work of the ushers was very serious. Mintirho ya tiashara a yi ri ntirho mintirho The work of the worshippers is very serious. Ntirho wa vagandzeri ntirho wa The xiyimo work xa le of the henhla ngopfu. elders is very serious. Wa vakulukumba na wona ku ri ntirho wa xiyimo xa le henhla ngopfu. Hallelujah. Amen. So many people today, Vanhu vo tala namuntlha, especially in our black churches, ngopfungopfu etikerekeni ta hina ta vanhu vantima, when they grow and reach a certain level, loko va kula va fika ka xiyimo xo karhi, a certain age, ka malembe yo karhi, they stop serving. va yima ku tirhela. Or when they get married, Kumbe loko va tekiwa, they stop doing what they were doing. va tshika ku endla leswi a va swi endla. Or when they are blessed financially, they Kumbe loko va stop. katekisiwile ka timali, va tshika ku tirhela. But when we go to white churches, Kambe loko hi ya tikerekeni ta vanhu va valungu, we find lots of them, hi kuma vanhu vo tala, even old people, na lavakulu, businessmen and businesswomen, vanhu va mabindzu, they are serving. va le ku tirheleni. Hallelujah. Amen. They are serving. Va le ku tirheleni. They are in ushering. Va le ku axareni. They are deacons. I madikoni. They collect offerings. Va teka minyikelo. They are the worship team. Va le ku gandzeleni. Hallelujah. Amen. So what we need is to take the ministry of help seriously. Leswi swi dingaka i ku hi tekela nhlokweni ntirho wa ku pfuna. So God says to Moses here, Xikwembu xi ri ka Muxe laha. Moses, Wena Muxe, these people are too many. vanhu lavawani va tele ngopfu. I want you to do something. Lava ku endla swin'wana. You must multiply yourself. U fanekele u ti andzisa wena. Amen. You must multiply your grace. Ti andzise tintswalo ta wena. Multiply your anointing. Ti andzise hi ntoto wa wena. Multiply your wisdom. Hi vutlhari bya wena. Multiply your wisdom. Andzisa vutlhari bya wena. Yes, your knowledge. Ku tiva ka wena. Your understanding. Ku twisisa ka wena. Multiply it in the congregation. Ku andzise eka vanhu lavawani. How do you multiply it? U swi andzisa njhani? By selecting men Hi ku langa vanhu that will be helpers. lava nga ta va vapfuni. Hallelujah. Amen. Men that will take the ministry of help seriously. Vanhu lava nga ta tekela enhlokweni ntirho wa ku pfuna. Amen. And God said, Xikwembu xi ku, bring them before me. va tise emahlweni ka mina. Let me tell you what helpers do. Mo ni mi byela leswi vanhu lava pfunaka va swi endlaka. Number one, Xo sungula, helpers arrest the spirit of fatigue or tiredness and frustration in the church. Vapfuni va khoma moya wa ku karhala na ku ka va nga lavi ku tirha endzeni ka kereke. And frustration in the church. Na ku nkatsakanyo ekerekeni. They arrest that spirit. Va wu khoma moya lowa, va wu boha. Hallelujah. Amen. That's the right way. Because ministry hikuva ntirho can be tiresome. Wa karhalisa ntirho wa Xikwembu. Pastors will tell you that ministry is a lot of work. Vafundhisi va ta mi byela leswaku ntirho wa Xikwembu i ntirho wo tala swinene. I see people on Facebook and then those who don't understand church. Ni vona vanhu vo tala eka Facebook lava nga yi twisisiki kereke. They write things they don't understand. Va tsala swilo leswi va nga swi twisisiku. They say pastors must go. Va ku vafundhisi va fanele va famba. Look for work. Va lava mintirho. You want to kill us. Mi lava ku hi dlaya. Church is already tiresome enough. Kereke ya karhalisa. Imagine if a pastor has to go and work outside. Hleketana loko mfundhisi a fanekele a tlhela a ya tirha ehandle. I'm not saying it's wrong to work outside and also pastor a church. A ni vuli leswaku swi hoxekile loko munhu a ri na ntirho wun'wana a tlhela a va mfundhisi. But those who are already working in the church kambe lava tirhaka ekerekeni only, ntsena, they already have a lot of work. Va na ntirho wo tala. Amen. If I can tell you this week how my week was. Loko ni mi byela leswaku vhiki ra mina a ri ri njhani. Hallelujah. Amen. It's a lot of work. I ntirho wo tala. So when you got many helpers in the loko house, mi ri na vapfuni vo tala ekerekeni, then they will arrest that spirit of getting tired. Va swi kota ku boha moya wolowo wo karhala. By being your hands and your feet. Hikuva milenge ya n'wina na mavoko ya n'wina. Every local church kereke yin'wana na yin'wana ya le kaya need to multiply workers. Yi fanekele yi andzisa vatirhi. Train more workers. Yi va trainer. Raise a team, a winning team. Yi va tlakusa tanihi ntlawa lowu nga ta hlula. Hallelujah. Amen. Because God said to Moses, hikuva Xikwembu xi te eka Muxe, choose 70 men. Langa vavanuna va 70. And let them bring them before me. U va tise emahlweni ka mina. It means that people who are serving the church, swi vula leswaku vanhu lava tirhaka ekerekeni, they must have an encounter with God. Va fanekele va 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 hlanganile na Xikwembu. Amen. Every person who is doing something in the church N'wana na un'wana loyi a endlaka swin'wana ekerekeni, must have a personal encounter with God. U fanekele a va na ku hlangana ka yena a ri yexe na Xikwembu. For personal transformation. Leswaku a va a cinciwile. God said, don't send them to the people first, bring them to me first. Xikwembu xi te eka Muxe, u nga va yisi eka vanhu ku sungula, sungula u va tisa eka mina. So leaders must have a continuous encounter with God. Varhangeri va fanekele va tshama va kha va hlangana na Xikwembu. Even us as pastors, na hina tanihi vafundhisi, we need continuous encounter with God. Hi fanekele hi tshama hi kha hi hlangana na Xikwembu. That's where we are refreshed. Hi kona hi pfuxeleriwaka. That's where we get new strength. Hi kona hi kumaka matimba lamantshwa. Even when we are tired, Na loko hi karhele, when we come from the presence of God, loko hi huma evukoneni bya Xikwembu, we renew our strength. Hi va hi ri na matimba lamantshwa. The Bible says in the book of Isaiah, Hi kona buku ya Isaiah yi nge, those who wait upon the Lord, lava yimaka eka Xikwembu, they shall renew their strength. Va ta vuyelerisa matimba ya vona. And they will run and not get Va ta tired. tsutsuma va nga karhali. They will fly high with wings like an eagle. Va ta hahela ehenhla hi mapapa mo fana na magama. Hallelujah. Amen. Ministry has got different stages. Mintirho wa Xikwembu wu na swiyenge swo hambanahambana. The first stage is the walking stage. Xiyenge xo sungula hi lexo famba kunene. Those who wait upon the Lord, lava yimaka eka Xikwembu, they shall renew their strength va ta vuyelerisa matimba ya vona. and walk. Va famba. Amen. So ministry walks. Ntirho wa Xikwembu wa pfa wu famba. Amen. Church walks. Kereke ya famba. Hallelujah. Amen. But that's not the best stage. Kambe a hi xona xiyenge lexo tsakisa ngopfu kumbe lexa kahle ngopfu. Another stage. Xiyenge xin'wana. Ministry runs. Ntirho wa Xikwembu wa tsutsuma. Amen. Ministry runs. Ntirho wa Xikwembu wa tsutsuma. There's a season in ministry Ku na nguva eka ntirho wa Xikwembu. where you can see that this church is running. Laha mi nga ta swi vona leswaku kereke leyi yi le ku tsutsumeni. This man of God is running. N'wana wa Xikwembu loyi wu le ku tsutsumeni. This local church is running. Kereke leyi wona yi le ku tsutsumeni leyiwani. And the church church begins to multiply. Kereke yi sungula ku anda. People get saved. Vanhu va ponisiwa. Are baptized in the water. Vanhu va khuvuriwa ematini. The church is running. Kereke yi le ku tsutsumeni. But it's not the best stage. Kambe a hi xona xiphemu lexi xi nga xona xona. The third stage, which is the best, Xiyenge xa vunharhu xi nga xona xa kahle ngopfu. the flying stage. Hi lexa ku haha. Amen. The church must fly Kereke yi fanele ku haha. like a private jet, Yi haha ku fana xihahampfhuka. like a Boeing 747. Ku fana na leswi ya ka ma swi vula. Hallelujah. Amen. Yi haha kereke. I pray in the mighty name of Na Jesus. khongela hi vito This church begin to fly. leswaku kereke leyiwani yi ta sungula ku It haha. will come to the stage of flying, Yi ta fika ka xiyenge xa ku haha. where the force of gravity cannot pull it down. Laha yi nga ka swi koti ku ya ehansi. When the church flies, Loko kereke yi haha, nothing can pull it ku down. hava lexi nga ta yisa No hansi. force of gravity Hambi ku ri leswi swa can ntumbuluko pull it down. swi nga yisaka No ehansi. demonic Ku power, hava na no witchcraft ku hava vuloyi that can pull it down. swi nga yisaka hansi. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. The church in the last days Kereke ya minkarhi yo hetelela is going to fly high. yi ta hahela ehenhla. No devil can touch you Ku hava na dimoni leri nga ta yi khumba when you begin to fly. loko mi sungula ku haha. No witch can bewitch the Ku church. hava na loyi na wun'we nga ta lwa kereke. No enemy can curse the church. Ku hava na loyi nga ta rhukana kereke. Because the church is operating from higher ground. Hikuva kereke yo tirheni. We need the anointing to fly. Hi lava ntoto wa ku haha. But the Bible says Kambe Bibele yi ri before we can fly, hi nge se haha, before we can run, hi nge se tsutsuma. we must renew our Hi strength. fanekele hi vuyerisa matimba ya hina. Amen. If you are tired, renew your strength. Loko mi karhele, vuyelerisa matimba ya n'wina namuntlha. Any person who is tired, renew your strength. Na vanhu lava karhala, a vuyelerisa Anyone matimba ma who is yena. discouraged, renew Loyi your a strength. karhele matimba, a vuyelerisa matimba ma yena. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Because the Bible says, Hikuva rito ra Xikwembu ri ri, if you cannot run with men loko mi nga swi koti ku tsutsuma na vanhu who are running on foot, lava nga le ku tsutsumeni hi milenge, how will you run with the horses? xana mi nga tsutsuma njhani na tihanci? People in the health ministry, Lava nga le ka ntirho wa ku pfuna, they also get tired. va karhala na vona. Sometimes people Nkarhi discourage wun'wana- them. Sometimes people discourage them. Nkarhi yin'wani vanhu va va heta matimba. Hallelujah. Amen. They get tired. Va karhala. Yeah. Kakaraliwa la ndleleni leyiwa. Some people get tired in this way. Pastors get tired. Vafundhisi va karhala. After COVID, Endzhaku ka COVID, I've seen pastors ni vone vafundhisi who give up churches. lava nga tshika kereke, tikereke. Some they give the churches to others and Van'wani va nyike van'wani tikereke, they go and look for work somewhere. va famba va ya lava mintirho kun'wana. I've seen it happen. Ni swi vonile swi endleka. Some close down their churches. Van'wani va pfale tikereke ta vona. Hallelujah. Yeah. Some they pack the instruments, Van'wani va va ti-instruments, they put it in the house. va swi veka endlwini. Some they give others their instruments. Van'wani va nyika van'wani swo chaya swa vona. I remember a assistant pastor said to me, Tsundzuka vafundhisi van'wani va ku eka mina, they give the tent and the instruments to ni another man. nyike va nyike tende ra vona na swo chaya swa vona va nyiketa van'wani. Another pastor I know, Mfundhisi van'wani va tivaka he came to me and said, I'm giving this church away. va tile eka mina va ku ni le ku nyikeni kereke leyi. And he did that. Va endla sweswo, And he walked away. va famba. Even pastors get tired. Na vafundhisi va karhala. Elijah the prophet got tired. Elijah wanuna wa Xikwembu a karhala. He went into the cave A ya ebakweni. and said, Lord, just kill me. A ku Xikwembu wo ndlaya He kunene. was tired. A karhele. But the Bible says, Kambe Bibele yi ri, those who wait upon the lava Lord, yimaka eka Xikwembu, there's a place. ku na God. ndhawu, There's a secret place ku na ndhawu ya xihundla where you renew your strength laha mi vuyelisiwaka kona. so that you can continue to run with the Leswaku mi kota vision. ku tlhela mi tsutsuma na xivono. Hallelujah. Amen. So that you can fly. Leswaku mi kota ku haha. So that you can continue to serve in the Leswaku church. mi ya mahlweni mi tirhela kerekeni. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. So God said, Xikwembu xi ku bring them to me va tise eka mina before you can send them to the u nge people. se va yise evanhwini. Yeah. Before they can go and serve the people, Va nge za va ya va ya tirhela vanhu let them come to me, a va said ti the Lord. emahlweni ka mina. Every child of God, N'wana wun'wana na wun'wana wa Xikwembu you owe yourself a God encounter. mi kolota ku hlangana na Xikwembu. I said you owe yourself a God Mi encounter ti kolota ku hlangana na Xikwembu. to stay in His presence. Ku tshama vukoneni bya yena Until He renews you. ku fikela laha a mi vuyelerisaka. The Bible says Bibele yi ri it was the custom of the Lord Jesus a ku ri ntolovelo wa Hosi Yesu to wake up very early in the morning ku vindzuka nimixo and go to the mountain and a pray ya entshaveni a ya khongela. before he can face the people. A nge za a hlangana na vanhu. He had to face Him, Jehovah. A fanekele a hlangana na Yehovha. That's the secret. I xihundla xa kona. Before you can come and operate and do the ministry of helps, U nge za u ta tirha ntirho wa ku pfuna. you need to meet with God U first. fanele ku hlangana na Xikwembu ku sungula. Before we can come and lead worship, we must come from His presence. Hi nge se za hi ta ku gandzeleni hi fanekele hi hlangana na Xikwembu ku sungula. Before we can come and preach, we must come from His presence. Hi nge za hi ta ku chumayeleni hi fanekele hi hlangana na Xikwembu ku sungula vukoneni bya xona. When you minister from His presence, Loko mi tirha kusuka evukoneni bya Xikwembu, you won't get tired. a nge karhali. Hallelujah. Amen. So it was the custom of Jesus A ku ri ntolovelo wa Yesu to wake up ku pfuka early in the morning na mixo and go to the mountain. a ya entshaveni. From the mountain, then he will go to people. Kusuka entshaveni a ta ya eka vanhu. Let me put it this way. Mo ni swi veka hi ndlela leyi. Ministry, Ntirho wa Xikwembu when it is done right, loko wu endliwe hi ndlela ya kahle, it begins in the presence of God wu sungula vukoneni bya Xikwembu ku sungula and goes to the presence of people. wu ya evanhwini. But when we do it like this, the other Loko way swi around, endla hi ndlela liya yin'wana yo hambana, and we are in the presence of people hi first, vukoneni bya vanhu ku sungula, people will wear us out. vanhu va ta hi karhalisa. Never do ministry without His presence. Mi nga endli ntirho wa Xikwembu ku nga ri na vukona bya xona. Never serve without the presence of Mi God. nga tirheli mi nga ri na vukona bya Xikwembu. Don't usher without the presence of Mi God. nga axari mi nga ri na vukona bya Xikwembu. Don't handle church money without the presence of Mi nga God. khomi mali ya kereke mi nga ri na vukona bya Xikwembu. We need to go back to the order. Hi fanekele hi tlhelela ndzhaku ka leswi a swi fanekele swi endlisiwa xiswona. It must be God first Ku fanekele ku va Xikwembu ku sungula, and the people who are serving. ku ta vanhu lava hi va tirhelaka. God said, Moses, Xikwembu xi ku Muxe, choose 70 men. langa vavanuna va 70. Don't send them to people first. U nga va yisi evanhwini ku sungula. Bring them to me. Va tise haleni. Hallelujah. Amen. Bring them to me Va tise eka mina first. ku sungula. That's when you can send them. Hi kona u nga ta va fambisa. Hallelujah. Amen. I think we need to go back to camp meetings. Ni hleketa leswaku hi fanekele hi tlhelela ndhawu eka tikhempe ta ku hlangana ka tikhempe. Where people that are serving in the church sometimes can camp and pray and fast. Laha vanhu lava tirhaka ekerekeni va nga ta hlangana va khongela va titsona. Amen. Yeah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Am I right, church? Yes. So, number two, helpers are a solution to complex challenges facing the ministry. Xa vumbirhi, vapfuni i switshunxo swa swiphiqo leswi ntirho wa Xikwembu wu hlanganaka na swona. Yes. Helpers are a solution to complex problems. Vapfuni i switshunxo swa Of complex problems, challenges. Swa swiphiqo leswi vanhu va hlanganaka na swona loko va ri kerekeni. Of what the ministry faces. Leswi ntirho wa Xikwembu wu hlanganaka na swona. Ministry is rated among the top 3 tough jobs on earth. Ntirho wa Xikwembu wu hlayiwa ka swilo swinharhu swa mintirho leyi yi tikaka ngopfu in the world. Emisaveni hinkwayo. Combine all the work that is done. Langutani mintirho hinkwayo leyi tirhiwaka hi vanhu. Pastoring is in the top 3. Ku va mfundhisi kumbe ku langutela kereke swi wela ka leswinharhu swo sungula. So ministry is not easy. Ministry is very tough. Ntirho wa Xikwembu a wu olovangi, wu tika ngopfu. It needs the ministry of helps. Wu dinga vatirhi lava nga ta pfuna. Hallelujah. Amen. Ministry of helps is a spiritual ministry. Ntirho wa ku pfuna i ntirho wa ximoya. And it's a very important one in the church. I ntirho wa nkoka ngopfu ekerekeni. I want us to check it from the book of 1 Corinthians chapter 12. Lava leswaku hi ya wu languta eka buku ya Vakorinto. 1 Corinthians chapter 12. Vo sungula ku avanyisa ka 12. Verse 28. Ndimana ya 28. You can read for us 1 Corinthians chapter 12. Va nga hi hlayela yona. We are reading verse 28. Yes. Kutani valavo Xikwembu xi va vekeke ekerekeni. Kutani valavo Xikwembu xi va vekeke ekerekeni. Eku sunguleni i vaapostola. Okay, number 1 in the church we have apostles. Xo sungula hi na vaapostola. Continue. Va vumbirhi i vaprofeta. Then we got prophets. Hi va na vaprofeta. Va vunharhu i vafundhisi. Then we have pastors. Va vunharhu va na vafundhisi. Kutani ku vekiwe vamasingita. And then those who are working, who are doing miracles. Na lava endlaka swa masingita. Ni tinyiko leti hanyisaka. And those who heal the sick. Na lava horisaka lava vabyaka. Ni mintirho ya ku pfuna swisiwana. Okay, good. Ya Xichangana yi swi ngeterile ne yi ri ya ku pfuna swisiwana, but in the Bible the Tsonga version has just added something. Yi ngetele swin'wana. If you read in the other versions, King James is the closest to the original translation. It says, hlaya buku ya King James. It says the ministry of helps. Yi ri mintirho ya ku tirhela kumbe ku pfuna. Yeah. Hallelujah. Amen. Look, okay, watch here. Why is this ministry listed among the top ranking ministries in the church? It's listed among the top ranking ministries in the church. Let's start again. Why is the ministry of helps? It's listed among the top ranking ministries. Top ranking ministries. Hallelujah. Amen. In this chapter, I think you missed something there. Can we start again? Yes. Okay, the ministry of helps is listed among the top valued ministries. Not three. Not three. It's listed among the top valued. Yes. Among ministries. Hallelujah. Amen. Look, it's listed among ministries like the apostles, prophets, pastors, workers of miracles, healing the sick. Hallelujah. Amen. And then there God says there's ministry of helps. Yeah. So it tells us that ministry of helps is not, it's not a lowly ministry. It means that the apostles that are mentioned, Swi vula leswaku vaapostoli lava va nga hlayiwa they will do nothing without the a va ministry nge of help. endli nchumu ku nga na ntirho ya ku pfuna. Amen. It means the prophets that are mentioned, Swi vula leswaku vaprofeta lava nga hlayiwa they cannot do anything effective without the ministry of helps in a va the nge church. endli nchumu ku nga ri na mintirho ya ku pfuna ekerekeni. Thank you, Holy Spirit. Amen. Those who do miracles, Lava endlaka masingita, I will give you an example of Benny Hinn. ni ta kombisa hi Benny Hinn. The ministry of Benny Hinn, Ntirho wa Benny Hinn for it to be effective ku ri wu tirha hi ku tirheka, and miracles happen, masingita ma endleka, many souls get born again. Vanhu va ponisiwa, That big crusades, ku va na ti-crusade letikulu, it requires helpers. Swi dinga vanhu vo pfuna. And some of the helpers, Van'wani va vapfuni they work in the background. va tirha le ndzhaku va nga voniwi. Amen. Yeah. But God says they are very important. Xikwembu xi ri va na nkoka ngopfu. God says that ministry is very important. Xikwembu xi ri ntirho lowu va wu endlaka wu na nkoka ngopfu. And I submit to you tonight that there is no one here in the church who is not important. Ni nga ku byela namuntlha leswaku namuntlha lawa ku hava loyi a nga ri ku na nkoka. For this conference to be a success, Ku ri conference leyiwani yi va yo humelela, it's not because of the pastors only. A hi mhaka vafundhisi ntsena. There are people on the ground, Ku na vanhu lava nga le hansi, those who are working and doing the job. lava nga le ku tirheni ka ntirho. Some are cooking food for us. Van'wani va le ku swekeni ka swakudya. Some they come early and clean the church. Van'wani va ta nimixo va ta tlilina. Some they come and intercede before the Van'wani service. va ta khongelela kereke. All of us, Hinkwerhu we are helpers in the hi kingdom of God. vatirhi va ku pfuna emfumeni wa Xikwembu. And we are important. Hi na nkoka. Tell your neighbor you are very important. Mi na nkoka. Tell them you are a VIP. VIP. Yeah. Hey, I can only imagine No swi hleketa if on Sunday, Pastor, I go to church loko hi Sonta mfundhisi no ya kerekeni, and find that there is no worship team, ni fika ni kuma ku hava worship team, no one to play the keyboard. Ku hava wo chaya keyboard. It happens in churches. Swa endleka tikerekeni. The one who's supposed to play the keyboard, you find that he's attending a birthday party somewhere on Loyi Sunday. A fanekele a chaya keyboard mi kuma ku u ya phateni kun'wani entlangwini. And does not feel anything in his heart. A nga twi nchumu ndzeni ka mbilu ya yena. Didn't tell anybody A nga byelanga na munhu na wun'we where they are going. lava yaka kona. They simply just don't care. O ka nga ri na mhaka na swona. I'm not talking about this in this church. A va vuli n'wini. These ones, if they are going somewhere, they will tell the pastor. Lavawani loko va famba va lela. And if the pastor says don't go, they don't go. Loko mfundhisi va ku a ku yiwi helo, a ku yiwi helo. You find that people who are key, who are needed on Sunday, Mi kuma leswaku vanhu lava dingekaka hi Sonta they are not at church. a va kona kerekeni. And they didn't tell anybody. A va byelanga na munhu na wun'we. Because they don't understand the importance of the ministry of Hikuva a helps. va wu tivi nkoka wa ntirho wa vapfuni. Hallelujah. Amen. The ministry of help is a gift given by God. Ntirho wa vapfuni i nyiko leyi sukaka ka Xikwembu. God gave some to be apostles, Xikwembu xi nyike van'wani ku va va vaapostoli, some to be prophets, van'wani va va vaprofeta, some pastors, van'wani va vafundhisi, some workers of miracles, van'wani vatirhi va masingita, some healers, van'wani vahorisi, some helpers. Van'wani va va vapfuni. Yes. Amen. That's why for the work that we're doing in the church, Hikokwalaho eka ntirho lowu wu endlaka kerekeni, you need the anointing. Mi lava ntoto. To play the keyboard, you need the anointing. Ku tlanga keyboard mi lava ntoto. To worship, to sing, you need the anointing. Gandzela mi lava ntoto. To interpret, you need the anointing. Ku hlamusela mi lava To ntoto. preach, you need the Ku anointing. chumayela mi lava To lead ntoto. intercession, you need the Ku anointing. rhangela intercession mi lava To ntoto. collect money, you need Ku anointing. hlengeleta mali mi lava ntoto. Even to count money, you must be Na anointed. ku hlayela mali mi fanekele mi va mi totiwile. Yes. Listen to this. Yingisela leswi. The devil easily manipulates helpers in the church. Sathana wa swi kota ku hunga mani vanhu lava fanekele ku va pfuna ekerekeni. And they begin to act up and do things that they are not supposed to do. Va sungula ku endla swilo swo huma ndleleni. They miss church and they don't feel anything. Va nga ti kerekeni va nga twi na nchumu. Someone is doing a cut on Sunday during church service. Van'wani va ri karhi misisi hi Sonta. Why didn't you come? I went to do a haircut. Va nga tangi. Why didn't you come to church? Va nga tangi kerekeni. I was doing a haircut. A lava ku kerha misisi ku sungula. How can we win the world if the church Xana hi ta hlula njhani misava loko kereke is still operating like that? ya ha tirha hi ndlela yaleyo? Every person in the church N'wana na un'wana ekerekeni must take their ministry seriously. u fanele a tekela ntirho wa yena enhlokweni. There's no small ministry. Ku hava xintirhwana. Let me tell you, without you doing what you're Mo ni supposed mi to do, byela loko n'wina mi nga endli leswi mi fanekele ku mi endla swona, we cannot achieve what we need to achieve. a hi nge swi koti ku fikelela leswi hi fanekele ku fikelela swona. Hallelujah. Amen. Okay, the number one role of helpers, the number one function of helpers. Ntirho wo sungula wa vanhu va vo tirhela kumbe vo pfuna. We find it there in Numbers chapter 11. Hi swi kuma ka Tinhlayo chapter 11, 11. And then let's read again verse 16. A hi hlayeni nakambe ndimani ya 16. Verse 16. 16. Numbers 11, verse 16. Kutani Yehovha a ku eka Muxe, ndzi hlengeletele vavanuna va 70, vakulukumba va Israyele, lava u va tivaka leswaku vakulu va tiko, ni vanhu lava vulavulaka timhaka, u va tisa etabernakeleni ya nhlengeletano, va ta yima kona na wena. Someone say, ish. The number one function or role of the helpers in the church Ntirho wo sungula wa vapfuni ekerekeni is to stand with the man or woman of God. I ku yima na nandza wa Xikwembu. Amen. Yes. Amen. That alone, Sweswo ntsena. you are called to come and stand. Mi vitaniwe ku ta mi ta yima. And do nothing. Yeah. Mi nga endli nchumu. Before you can do, Mi nge siza mi endla. you must stand. Mi fanekele mi yima. Amen. That is the highest calling of all the helpers in the Ko ku church. vitaniwa ko le henhla ka vapfuni va le kerekeni. To come and stand with Ta va you. ta yima na nandza wa Xikwembu. Let me tell you this. Mo ni mi byela leswi. Pastors Vafundhisi can be very lonely. va nga va vanhu lava va nga na xivundza. Ministry can be very lonely. Ntirho wa Xikwembu wu na xivundza. At the top, you can be very lonely. U ri kwale henhla u nga va na xivundza. When there are no men and women that are standing Loko with ku you. ri hava vanhu lava nga yima kusuhani na wena. That's why the number one calling Ku vitaniwa ka le henhla of all the helpers in the ka church vapfuni hinkwavo lava nga le is kerekeni. not to function, A hi ku tirha, it's to stand. I ku yima. Hallelujah. We are called to stand. Hi vitaneriwe ku yima. What a calling. Ku vitaniwa kun'wana. What a calling. Amen. Jesus. You know, when you got people who are standing, Loko u ri na vanhu lava nga yima, you can sleep in the night. mi nga tlela navusiku. You can go on holidays, Mi nga ya mi ya mi ya wisa. knowing that the church will be okay Mi kha mi swi tiva leswaku kereke yi ta famba. because there are people who are standing Hikuva ku na vanhu lava nga yima with us. na hina. God said, number one, Xikwembu xi ri xo sungula, Moses, Muxe, bring these people. tisa vanhu lava. They must stand with you. A va yimi na wena. We can have a crowd in the church, Mi nga va na ntlawa wukulu ekerekeni. But like those who are standing with you. Kambe mi nga ri na vanhu lava nga yima na n'wina. God said, Moses, Xikwembu xi ri Muxe, choose 70 men langa vavanuna va 70 who will come and stand with you. lava nga ta yima na wena. I've noticed that in the church, Ni swi vonile leswaku ekerekeni everybody wants to rush to do something un'wana na un'wana lava ku jahelela ku endla swin'wana without standing with the men. a nge se yima na n'wanuna wa Xikwembu. Right now, we need to check our position. Where am I standing? Sweswiwani hi fanekele hi langutisa xiyimo xa hina leswaku hi yime kwini. The first place to stand Ndhawu yo sungula yo yima kona for the worshippers ka vagandzeri is not behind the mic, a hi le ndzhaku ka timicrophone, it's to stand with the men and women of i ku God. yima na malandza wa Xikwembu. Amen. Hallelujah. So we need to go back to the right priorities. Hi fanekele hi tlhela endzhaku hi ya hi ya languta swilo hi matshamelo ya swona. The first thing I said, you must stand in the presence of God. Xo sungula te mi fanekele mi yima vukoneni bya Xikwembu. That's where God will refresh you and renew you Hi laha Xikwembu xi nga ta mi vuyelerisa, and transform you. xi mi cinca. That's where you receive personal transformation. Hi laha mi nga ta kuma ku cinciwa ka n'wina mi ri And n'wexe. that's where you will receive personal revival. Hi laha mi nga ta kuma ku pfuxeleriwa ka n'wina mi ri n'wexe. Before we can have corporate revival, Hi nge ze hi va na ku pfuxelelo wa nhlanganelo. yes, we must have personal revival. Hi fanekele hi va na pfuxelelo wa hina vinyi. Amen. Each person must be revived in the presence of God. Un'wana na un'wana u fanekele a pfuxelela eka vukoneni bya Xikwembu. Hallelujah. Amen. And when we come together, Loko hi hlangana, there will be an explosion of ku revival. ta va na ku buluka ka Because each one has been revived in the presence. Un'wana na un'wana u pfuxelelekile vukoneni bya Xikwembu. So, the second place Ndhawu ya vumbirhi is to stand next to the man or woman of God. i ku yima kusuhani na malandza ma Xikwembu. Hallelujah. Amen. Let's read Mark chapter 3, A hi hlayeni Mark kovanyisa ka 3 verse 14. ndzimana ya 14. Mark chapter 3, verse 14. Mark kovanyisa ka 3. Mark 3, 14. Mark kovanyisa ka 3 ndzimana ya 14. A nyika 12 leswaku va va ka yena ni leswaku a va rhuma ku dyondzisa. Okay, thank you so much. Jesus Christ, Yesu Kreste he chose 12 disciples. a langa vadyondzisiwa va 12. Say 12 disciples. Vadyondzisiwa va 12. For what? Xana a swi endleriwa yini? For two reasons. Swivangelo swimbirhi. But the first reason must remain the first reason. Xivangelo xo sungula xi fanekele xi tshamisa sweswiya. He called them so that they may be with him. A va vitana leswaku va va na yena. Hallelujah. Amen. Jesus. Amen. Jesus knew that before Wa Xikwembu. calling number one Ku vitana ko sungula is for them to be with him. i ku va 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 na yena. Yeah. Hey, if you can have people who can stand with you, Loko mo va na vanhu lava nga ta yima na n'wina, you can go very far in mi ministry. nga ya kule ngopfu na ntirho wa Xikwembu. Even business people who are there to stand with you. Na vanhu va mabindzu lava nga yimaka na n'wina, Stop the fundraisings in the church. lava nga ta yimisa leswo hlengahlenga. We can stop the fundraising. Hi nga swi yimisa. Njikelezo unga yima kerekeni. Amen. Right there in Tembisa, if you can have business people Loko mo va na vamabindzu who will stand with you. lava nga ta yima na n'wina, You don't need a lot of them. a mi lavo tala. You need those who know their position. Mi lava lava nga ta tiva xiyimo xa That they are vona. called to be with you. Leswaku va vitaneriwe ku va na n'wina. Who will ask you what is the budget for the conference? Va nga ta ku vutisa leswaku xana mi budget mali muni ya conference? What is the budget for the conference? Xana mi dinga yini eka conference? They finance the conference. One person finances the conference. Munhu wun'we ntsena a hakela conference hinkwayo. Because they know that they are called to be with Hikuva va swi tiva leswaku va vitanile ku va na n'wina. We need people, we need men and women Hi dinga vavanuna na who will know vavasati their place. lava nga ta tiva ndhawu ya vona. That before we can do, Leswaku hi ti se endla we must be. hi fanekele hi va. Yeah. Ask your neighbor, where are you standing? Mi yime kwihi? Kahle kahle u yime kwihi? Kahle kahle mi yime kwihi? I gave an example with the worshippers. Ni nyike xikombiso hi vagandzeri. Before you can stand here, Va nga se yima le ndzhaku ka ti-microphone. stand there. A va yime lahaya. Amen. Amen. The ushers. Ti-ashara. Before you can stand at the door, Mi nge se yima kwala rivatini. stand there. Your place is there. Yima lahaya kusuhi na mfundhisi. Preachers. Vadyondzisi va rito. Before you can stand behind the pulpit, Hi nge se yima le pulpitini. stand there. A hi yimeni kusuhana na ndhawu wa Xikwembu. Jesus called the 12. Yesu a vitana lava 12. Number one, that they may be with. Xo sungula ku va na yena. And then number two, Xa vumbirhi that he may send them. leswaku va ta kota ku va rhuma. There's nothing wrong with being sent. Va hava xo hoxeka hi ku rhumiwa. Actually, we are here to be sent. Kahle kahle hi tele ku rhumiwa laha. Helpers must be sent. Vapfuni va fanekele va rhumiwa. Old or young, we must be sent. Hambi hi ri nkulu kumbe hi ri ntsongo hi fanekele hi rhumiwa. Educated or not, we must be sent. Hi dyondzile hi nga dyondzanga hi fanele hi rhumiwa. No matter how many degrees you have, Hambi mi na ti-degree tingani you must still be sent. hi fanele mi You rhumiwa. must be a son, you must be a Hi daughter in the fanekele mi va house. n'wana ekerekeni. Hallelujah. So that you may send them. Leswaku va kota ku va rhuma. Ministry of helps Ntirho wa vapfuni is to stand with him, i ku yima na yena, to be with him, ku va na yena. and that will be sent. Na leswaku va kota ku rhumiwa. Hallelujah, church. Amen. Another thing, Xin'wana let's go back there to Numbers 11, verse a hi 16. tlheleleni ka buku ya Tinhlayo. Chapter 11. Ndzimana ya khume ku avanyisa ka 11 ndzimana ya 16. Yes. I want to show you something there. Lava ku mi kombeta swin'wana lahaya. Kutani Yehovha a ku eka Muxe, ndzi hlengeletele vavanuna va 70, vakulukumba va Israyele, lava u va tivaka leswaku vakulu va tiko. Okay. So these helpers, Vapfuni lava the qualification according to Yahweh swilaveko swa vona hi ku ya hi Xikwembu is that they must be known hileswaku va va tiveka that they are helpers. leswaku hi va It means they are not taken and placed in a position. A vo tekiwa va vekiwa exiyin'weni xo karhi. It means that they've grown to that position. Swi vula leswaku vo yo kulela eka ndhawu yaleyo kumbe ka xiyimo xexo. It means that they've been serving Swi vula ku i khale va kha va tirhela. voluntarily. Va tirhela hi ku They are known tinyiketela. that they are helpers. Va tiveka leswaku i vapfuni. And then now they can be given a position. Sweswiwani va ta nyikiwa xiyimo. Now when we do it upside down, Loko hi swi endla hi ku rhendzeleka, and then we start by giving people hi positions, sungula hi ku nyika vanhu swiyimo, ta va na swiphiqo. damage that go into it. A vo yo kulela eka swona. They are not known to be helpers. A va tiveki tanihi vapfuni. God says, choose 70 men Xikwembu xi ri langa vavanuna va 70 that you already know lava u va tivaka khale na khale that they are helpers. leswaku na vona i vapfuni. They love serving in the Va church. swi rhandza ku tirhela They run around during the Va conference. tsutsuma loko ku ri na They run conference. up and down, Va ya ehansi na le making henhla. sure that the conference must succeed Va endla leswaku ku va swi without sasekile a swilo hinkwaswo. position. If we want to know what kind of people we must raise and make them elders, Loko mi lava ku tiva leswaku i vanhu va njhani lava hi fanekele ku hi va tlakusa va va varhangeri or they become pastors and be ordained, kumbe va va vafundhisi va tlhandlekiwa mavoko. Let's check how they are serving already. A hi languteni Without leswaku va opposition. tirhela njhani va nga si za va na swiyimo. Those are the ones that must be placed. Vona hi vona va lava mi fanekele ku mi va veka swiyimo. Amen. You know, in every church, Kereke yin'wana na yin'wana, God has blessed that church Xikwembu xi katekise kereke yaleyo with people hi vanhu who are not looking for position. lava va nga laveki swiyimo. They just want to serve. Vo lava ku tirhela. Yeah. When there's work, they are Loko ku there. ri na ntirho va kona. They suspend their own commitments. Va tshika swilo swa vona. They are there. Pastor, what can I do? Va How can I kona help? mfundhisi hi endla yini? Hi nga pfuna njhani? They draw pleasure and joy out of serving. Va tsaka hi ku tirhela kerekeni. Hallelujah. Amen. And God said, those are the ones. Xikwembu xi ri hi vona valawo. Amen. They are helpers I vapfuni. because they have a heart to help. Hikuva va na timbilu ta ku pfuna. May God raise helpers in this church. Xikwembu a xi tlakuse vapfuni eka All kereke. nations, may God raise helpers in Xikwembu your a xi church. tlakuse vapfuni eka kereke leyi. All pastors that are here, may God raise helpers in your church. Xikwembu a xi tlakuse vapfuni May tikerekeni ta God vona. give you helpers. Xikwembu a xi nyiki vanhu va ku pfuna. Amen. Ministry is tough without helpers. Ntirho wa Xikwembu wa tika loko ku nga ri na vapfuni. It's tough. Wa tika ku nga ri na vapfuni. We need highly educated people who can come down to the ground and serve in the church. Lava vanhu lava nga dyondzeka swinene, lava nga ta cinca ehansi va tirha la kerekeni. Amen. We want someone with doctorate who can be an usher in the church. Loyi a nga ta va ni dokodela kambe a kha a tirha nyangweni ku axara vanhu. Amen. Hallelujah. I know that the former Chief Justice Mogoeng Mogoeng, Na swi tiva leswaku Mogoeng Mogoeng, even though he was occupying the highest office in the country, hambiloko a ri na xiyimo xa le henhla etikweni, I was told that in his church he ushers. Ni byeriwe leswaku ekerekeni ya yena ku ri axara. Our people. Vanhu va hina. Just to become a policeman. U za va xiphorisana. You are untouchable. A va ha khomeki. Rastafari. Yeah. You can't usher, you can't do nothing in the church. A mi nge endli nchumu kerekeni. You are the one who must be ushered. Hi n'wina mi fanekele mi tekeriwa enhlokweni mi va na xitulu. Nzima. Kateka. Can I continue a little bit? Hi nga ya mahlweni switsongo. Okay. So helpers must be known. Vapfuni va fanele va va vanhu lava tivekaka. That they are already helping. Leswaku i khale va kha va pfuneta. Their commitment should not be questionable. Ku tinyiketa ka vona swi fanekele swi nga vutisiwi. Yes. Their loyalty must pass the test. Ku tshembeka ka vona ku fanekele ku hindza eka ku ka ku kamberiwa. It must pass through the fire. Va fanekele va hindza endzilweni. Loyalty is not loyalty until it's tested. Ku tshembeka hi ku tshembeka ku nge ze ku kamberiwa. Yeah. Everyone can say, Pastor, you know, I love you so much. N'wana wun'wana a nga vula ku mfundhisi, hey, ni rhandza ngopfu. Until something comes to test their loyalty. Fika laha va ku ta ku xikambelo. Even the disciples, they said, Lord, we're not gonna leave you, we're going to be with you. Hambi vadyondzisiwa va hlambanyeni va ku ri, we hosi, hi ta va na wena hinkwako. Even Peter said, I will be with you. Na Petro a ku, ni ta famba na I will wena die with hinkwako, you. ni ta ku fela. And then when the test came, Loko xikambelo xi fika, he said, I don't know this man. A ku, a ni n'wi tivi n'wanuna loyi. Now, it was no longer master. I don't know this man. A It was nga this ha man. ri A wu nga ri hosi ya mina, a ku ri n'wanuna loyi n'wi tivi. When test comes, you become that man. Loko xikambelo xi fika, u va n'wanuna luya. You become that woman. U va n'wansati luya. No, God, I'm hearing this. Yeah. But all along, it was my master, my master, my master. Nkarhi lowun'wana hinkwawo a ku ri hosi ya mina. When they saw him raise Lazarus from the dead, Loko va vona leswaku pfuxe Lazaro eku feni, they said, that's my master. va ku luya i hosi ya mina. But when the test comes, Loko xikambelo xi fika, I don't know that man. va ku hey, a n'wi tivi n'wanuna luya. Help us. Vapfuni They must be tested in the church. va fanekele va kamberiwa kerekeni. They must go through the test, Va fanekele va hundza ka xikambelo. the loyalty test. Ku kamberiwa ku tshembeka ka vona. Hallelujah. Amen. Every church needs that. Kereke yin'wana na yin'wana yi dinga sweswo. It needs helpers who can be loyal. I lava vapfuni lava nga ta kamberiwa. That's what God said. Moses, Xikwembu xi ku Muxe, don't just choose u anyone. nga landi un'wana na un'wana. Bring me 70 men Ni tisele vavanuna va vasevezi. that you know that they are helpers. Lava u va tivaka leswaku lavani i vapfuni. God knew them already. Xikwembu a xi va tiva khale na khale. But he said, you, Moses, do you know your people? Kambe xi ku we Muxe wa va tiva vanhu va wena. God was saying, Moses, I want you to prove to me that you know the people you are leading. Xikwembu xi ku Muxe na ta ku u ni khorwisa leswaku wa va tiva vanhu lava tshamaka na vona, lava va rhangelaka. Choose me 70 men Ni yourself. langheli vanhu va 70 But hi God wexe. already knew them. Kambe Xikwembu a xi va tiva khale na khale. Every pastor Mfundhisi un'wana na un'wana must know their people, u fanele a tiva vanhu va yena. even by the Spirit of God. Hi ku ya na hi moya wa Xikwembu. Sometimes you must pray and say, show me the people that I'm working Nkarhi with. wun'wana vafundhisi a hi khongeleni hi ku Xikwembu hi kombeteni vanhu lava hi nga na vona. God will show you things before they happen. Xikwembu xi ta ku kombeta swilo swi nga se endleka. That will save your heart. Leswi nga ta ponisa mbilu ya n'wina. Hallelujah. Amen. Another thing about helpers, helpers are available. Xin'wana hi vapfuni i ku vapfuni va tshama va ri kona. You can count on them. U nga yima hi vona. Yes. U nga titshega hi vona. They are hands-on. They are doing the work. Va tirha. How I wish even the pastors that we ordain, Leswi ni swi navelaka leswaku hambi vafundhisi lava hi nga va tlhandleka mavoko. when now work needs to be done, Loko sweswiwa ntirho wu lava ku endliwa, whether it's to use our hands, hambi i ku tirhisa mavoko ya hina, they can just forget about the title va nga rivala hi swiyimo swa vona. and just work with their hands. Va tirha hi mavoko ya vona. If there's no one to carry the sound system, Loko ri hava un'wana wo basisa swichayachayana, to carry the sound ku system, rhwala leswiya swichayachayana, we put the ties away, hi tlomula tithayi hi ti veka tlhelo, we fold the sleeves, hi petsa tihembe, we carry the instruments. hi rhwala ti-instruments. Hallelujah. Amen. Yeah. That is ministry. Hi wona ntirho wa That's why Jesus Christ, Hikuva Yesu Kreste he took water, a teka mati, washed the feet of the disciples. a hlambisa vadyondzisiwa va yena milenge. He was teaching them, A va dyondzisa even if you are anointed, leswaku hambi mi totiwile, you must remain a servant. mi fanekele mi tshama mi ri nandza. Amen. You must remain servants. Tshamani mi ri nandza. We had 2 weeks ago, we had a launch of the Pastors Forum in our community. Mavhiki mambirhi lama hundzeke hi tlangele ku sungula ka ku hlangana ka vafundhisi leyi hi tshamaka kona. They've elected me as a chairperson. Va ni langile tanihi murhangeri wa vona. So, when it was time to eat, Loko ku ri nkarhi wa ku dya, the plan was to choose, our special guests from the municipality and other forums. A ku fanekele ku langiwa varhangeri va le ka masipala na le ka va tiforamu tin'wana. And pastors Na vafundhisi. to go and eat. Leswaku va ya ku dyeni. The budget was very small. Leswi a swi lulamisiwile a swi ri ntsongo swinene. But when the program was running, Loko xiphemu xexo swi kha swi famba, in my heart I felt, embilwini ya mina ni swi twa, no, we must change the announcement. A hi cinceni switiviso. Everyone must go and eat. N'wana na un'wana a fanekele a ya a ya dya. But I knew that the food was small. Kambe a ni swi tiva leswaku swakudya switsongo. And then I told the other committee members, I whispered, I said, we are changing the announcement. All people are going to eat. Ni hlevetela lava a va fanekele va ya va ya tivisa kumbe ku ri hinkwavo vanhu va ya ku dyeni hambi sweswi swakudya swi ri ntsongo. So the organizer with our secretary ran to go and check to communicate with those who are cooking. Kutani loyi a lulamisa a tsutsuma a ya languta a cheka na lava a va sweka. Tell them that we are changing everything now. Everybody is going to come down and eat. A va byela leswaku hi cinca swilo hinkwaswo sweswiwani vanhu hinkwavo va ta ta va ta dya. They send them back to me. Va rhumela eka mina. I said, tell pastor, it's not possible. Va ku byela mfundhisi leswaku a swi koteki. The food cannot suffice. Swakudya leswi a swi nge ringani. I send them back. I said, tell them, all people are coming to eat. Ni va byela leswaku tlhela mi ya va byela leswaku vanhu hinkwavo va ta dya. They send them back. It's not possible. Va tlhela va rhumela va ku, I said, hey, go back and tell them people are coming to eat, all of them. Tlhela mi va tlherisa ku famba yi va byela ku vanhu va le ku dyeni va ta dya. If the food is not sufficient, Loko swakudya swi nga ringani, those who won't receive food, they will understand that, but we were invited at least. Lava va nga ta ka va nga swi kumi swakudya va ta swi twisisa, va ta swi twisisa ku ri a va hi vitanile, swi yo helela. So we closed the prayer and everybody went down. Hi pfala hi xikhongelo vanhu hinkwavo va famba. And then I saw those who were cooked that were panicking. Ni vona lava a va sweka leswaku se va chuhwini. And then I went down there, I stood at the door. Ni ya kwale ni fika ni yima rivantini. I watched as people were dishing. Ni vona loko vanhu va kha va phakeriwa. And so someone from one of our church ushers, because the event was in our church, Un'wana wa ti-usher ta le kerekeni ya hina hikuva swi endliwa kerekeni ya hina. came to me and said, Pastor, Va ta eka mina va ku, Mfundhisi. those who are cooking, they said you must come and dish. Lava a va ri ku phameni va ve ri ta nga mi ta phama n'wina mi rhangeleni. Those who have cooked. Lava nga sweka. I said, no, I'm not coming to cook. Va ku, hayi, a ni nge heti ni ta phama. Until everybody has eaten. Loko vanhu hinkwavo va nge se dya. And I remained standing there. Ni yimisa sweswiya kwalaya. Hallelujah. And people were dishing. Vanhu va phama. And dishing. Va phama. And dishing. Va phama. And I saw that everybody was eating. Ni vona leswaku vanhu hinkwavo va le ku dyeni. I said, thank you, Lord, for this miracle of Ni ku Xikwembu na khensa siku leri. Listen, why did I stand at the door? Xana hikwalaho ka yini ni yime erivantini? And watch as people were eating. Ni languta loko vanhu va ri ku dyeni. And they finished and I didn't get food. Va heta ni nga swi kumi swakudya. And I was happy. Ni tsaka. Because Hikuva ministry ntirho is about saving people. I ku tirhela vanhu. Washing people's feet. I ku hlambisa milenge ya vanhu. Putting the tie away. Mi hluvula thayi. And serve the people. Mi tirhela vanhu. If pastors can serve, Loko vafundhisi vo tirhela, so everyone must serve. vanhu hinkwavo va fanekele va tirha. Hallelujah. Amen. Doctors must serve in the church. Dokodela, fanekele mi tirha kerekeni. Principals must serve in the church. Ti-principal tirha kerekeni. Matrons from the hospital must serve in the church. Ti-matron tirha kerekeni. Station commissioners from the police must serve in the church. Na n'wina mi tirhaka xiphoriseni, tirhani kerekeni. The Minister of Helps Ntirho wa ku pfuna. is not a small ministry. A ntirho lowutsongo. Jesus was in the ministry of helps. Yesu a ri ka ntirho wa ku pfuna. Amen. He said, he who wants to be great among you, A ku loyi a lava ku va lonkulu exikarhi ka wena, let him humble himself and serve. a sungula titsongahata a tirhela. That is the principle of the kingdom of God. Hi wona nawu wa mfumo wa Xikwembu. We had a president in this country. Hina We had. a hi ri na president Who was different. loyi a hambanile. Nelson Mandela. Nelson Mandela. He was there to serve the people. A ri kona ku tirhela vanhu. He wanted to be in touch with the people. A lava ku hlangana na vanhu. He understood A swi twisisa that he is in the Ministry of Helps. leswaku u le ka ntirho wa ku Even pfuna. the office of a president, Hambi kwale ofisini ya president that is the Minister of i Helps. ntirho wa ku pfuna. Amen. If politicians can understand Loko van'watipolitiki vo swi twisisa that they are called to the Ministry of Helps, leswaku va vitaneliwe ku tirha ku pfuna, they will make sure that people are eat first before va they ta can eat. tiyisisa leswaku vanhu va dya ku sungula vona va nge ze va dya. Amen. The country can prosper Tiko ri nga humelela if all politicians can understand loko van'watipolitiki va that swi God has twisisa called them leswaku Xikwembu xi va vitanile to serve us. ku tirhela hina. You can see now the Ministry of Helps is powerful. Mi nga swi vona sweswaku leswaku ntirho wa ku pfuna wu na matimba. The president of the country is in the Ministry of Helps. Mupresidente wa tiko wu le ka ntirho wa ku pfuna. Hallelujah. Amen. The cabinet is supposed to be the Ministry of Helps. Hinkwavo lava tirhaka le ka tipolitiki va fanekele va tirha ku pfuna. The MECs, the premiers, Va ti-MEC na ti-premiera, the councillors in our wards, tikhanselara they are supposed to be in the Ministry of Helps. va fanekele va va ka ntirho wa ku pfuna. So this is the same thing in the church. Swa fana na le kerekeni. All of us. Hinkwerhu ka hina. I'm standing tonight. Ni yimile namuntlha. I'm laboring right now. Ni le ku tirheni. Not that I'm an apostle, A hi hikuva ni muapostolo. but I'm here Kambe ni kona helping. ni ri pfuna. Hallelujah. I'm here helping. Amen. Thank you, Lord Jesus. Amen. Help us. Vapfuni They help to carry the burden of the ministry. va pfuna ku rhwala ndzhwalo wa ntirho wa Xikwembu. Let's read verse 17, Numbers 11, verse 17. A hi hlayeni ka tinhlayo ku avanyisa ka 11, verse 17. 11 ndzimana ya 17. Verse 17. Ndzi ta xika, kutani ndzi ta vulavula na wena kona. Ndzi ta pambula moya lowu nga eka wena, ndzi wu veka henhla ka vona. Va ta rhwala na wena ndzhwalo wa tiko, u nga tshuki u wu rhwala u ri wena ntsena. Okay. Hey. Yo. God says you must never. Xikwembu xi ri mi nga tshuki. Tell your neighbor you must never. Mi nga tshuki. Never carry the burden alone. Mi nga tshuki mi rhwale ndzhwalo mi ri n'wexe. It's too heavy. U tika ku tlula It can kill you. u nga mi dlaya. You can collapse. Mi nga titivala. There are many pastors who are buried today Ku na vafundhisi vo tala va nga lahliwa namuntlha because of the ministry. hikwalaho ka ntirho wa Xikwembu. Some died of stroke, Van'wani va file hi stroke, high blood, un'wana hi high blood, sugar diabetes, un'wana hi swa machukele, heart attacks. un'wana hi mbilu. Some are just fatigued. The body is so tired. Vo yo karhala When they go to sleep, they don't wake up. Loko va ya ku tleleni va nga pfuki. God says, don't try it. Xikwembu xi ri mi nga ringeti. Don't do it alone. Mi nga swi endli mi ri n'wexe. It's Jehovah who is speaking here. He said, Moses, don't do it. I Xikwembu lexi nge le ku vulavuleni laha xi ri Muxe u nga tshuki. He says, these people, Xi ri vanhu lava they are coming to help you to carry the burden. va tile ku ku pfuna ku rhwala ndzhwalo. All of us here, Hinkwerhu ka hina laha we are in the Ministry of Helps hi le ka ntirho wa ku pfuna to carry the burden. ku rhwala ndzhwalo. That's why when it is heavy, Loko wu tika, you don't quit. a mi tshiki, You don't throw it away. a mi cukumeti. It is called a burden for a reason. Swi vitaniwa ndzhwalo hi xivangelo. It means it's heavy. Swi vula leswaku swa tika. Ministry wu ta ku tika kun'wanyana. The ministry can be so heavy at times. Sometimes you may feel like giving up. Nkarhi wun'wani u twa nga ku ngo tshika. When Jesus was going to the cross, Loko Yesu a kha ya he went to exihambanweni, Gethsemane. a ya eGetsemane, He began to pray. a sungula ku khongela. He said, Lord, A ku, if it is your will, loko ku ri ku rhandza take ka this wena, burden away from me. susa ndzhwalo lowuwani eka mina. But your will be done. Kambe ku rhandza wena a ku endliwi. He felt like giving up. A twa nga ku a ngo tshika. Many, many servants of God, Va malandza mo tala ma Xikwembu. if they want to tell the truth, Loko va lava ku vulavula ntiyiso, there are so many times ku na minkarhi yo tala when they attempted to give up, lava nga lava ku tshika, but they did not give up. I va nga tshiki. Hallelujah. Because the burden was heavy. Hikuva ndzhwalo a wu tika swinene. Help us. A pfuni. They have to carry the burden. Va pfuna ku rhwala ndzhwalo. Even the financial burden of the church. Na ndzhwalo wa swa timali swa le kerekeni. That's what I'm saying. It is a blessing if we can have helpers who are blessed financially. Hikokwalaho ni vulaka leswaku i nkateko loko ho va na vapfuni lava nga ta va katekisiwe ngopfu hi swa timali ekerekeni. Where the tithe of one person can solve all the problems of that month. Laha xa khume xa munhu wun'we xi nga va ku xitshunxo xa n'hweti hinkwayo. But when God begins to bless us, loko Xikwembu xi sungula ku hi katekisa, the salary increases. I muholo wu tlakuka ehenhla. The tithe goes down. Xa khume xi hansi. We need kingdom financiers. Lava vanhu lava nga ta hakela swa mfumo wa Xikwembu. Let's help us. Kutani vapfuni. Giving is also a ministry in the church. Ku nyika i ntirho ekerekeni. If God has put that burden upon your heart, loko Xikwembu xi veke ndzhwalo wolowo to finance the church, ku mi hakelela swilo swa kereke, do it swi endleni. joyfully. Swi endla mi tsakile. It's a ministry unto the Lord. I ntirho eka Xikwembu. Hallelujah. Amen. Help us support the hands of Moses. Vapfuni va seketela mavoko ya Muxe. When he's tired. Loko a karhele. The Aarons and the heir of this world. Va Aroni va nkarhi lowu. Lava hulu. That is in Exodus chapter 17 verse 10. Swi le ka buku ya Exodus 17 verse 10. Can we read it quickly? Va yisa ka 17 ndimana leyitsongo ya 10. 10. Yeah, Exodus 17 verse 10. Exodus 17 verse 10. Yoshua a endla hilaha Muxe a n'wi byeleke hakona ku ya lwa na Amaleke. Kutani Muxe na Aroni na Huru va khandziya enhlohlorhini ya ntshava. Kutani kakuloko Muxe a yimisa mavoko, Israyele a va hlula. Kambe loko voko ra yena ri karhala, Amaleke a hlula Vaisrayele. Kambe loko mavoko ya Muxe ma karhele, va n'wi tshamisisa eribyeni. Aroni na Huru va seketela mavoko ya yena, un'wana hi tlhelo rin'wana, un'wana hi tlhelo rin'wana. Kutani mavoko ya yena ma seketeriwa, ma rhula dyambu ri ko ri pela. Hallelujah. Amen. Wow. Moses. Moshe. He was the prophet. A ri prophet. There's no one who operated in that office like Moses. Ku hava loyi a nga tirha ntirho luwa ku fana na Moshe. The kind of miracles that he did. Masingita lama nga ma endla. Opening the Red Sea. Ku pfula lwandle ro tshuka. Miracles in Egypt. Masingita lama nga endleka eEgypt. Leading millions of people. A rhangela vanhu va mamiliyoni. To the promised land. A va yisa ka tiko leri a va tshembisiwe rona. What a great man. I n'wanuna wa lonkulu swinene. But his hands could get tired. Kambe mavoko ya yena na mona ma karhala. But there were men on his left and a man on his right. Kambe a ku ri na vanuna lava ri xinene na lava va ri ximatsini. To lift up his hands. Ku tlakusa mavoko ya yena. To support him. Ku n'wi seketela. Because they understood. Hikuva va swi twisisa. The victory of the congregation. Leswaku ku hlula ka vanhu ka ntshungu lowu. Rest on the hands of Moses alone. Swi le mavokweni ya Muxe a ri yexe. Imagine if Aaron decided to raise his own hands. Hleketani loko Aaron o hleketa ku tlakusa ma yena mavoko. Israel would have been defeated. Israel a yi ta hluriwa. In the church. Ekerekeni. Raise the hands of your pastor. Tlakusani mavoko ya mfundhisi. Support the hands of the pastor. Seketela mavoko ya mfundhisi. Let's not get tired while you are here. A nga karhali n'wina mi ri kona. Because sometimes you must refresh your pastor even financially. Nkarhi yin'wani mi fanekele mi va pfuxelela na hi timali. When last did your pastor eat your money? Xana ndzi ne ri ku nyikanyana mfundhisi wa n'wina ximalana? Ever since wa mukhongeleri ni kuma ntirho. It's quiet in the Ever house. since he got a job after he prayed for you. It's a question. I xivutiso. Ever since your pastor prayed for you and he got a job, Mpfhuka va ku khongelela mfundhisi ni kuma ntirho. when did you give? I'm not talking about giving offering in the church. I mean giving directly to your Hi pastor. vula ku va nyika mfundhisi evokweni. How many have the account number of their pastor? I vangani va nga na account number ya mfundhisi wa vona? Not the church account. Hayi ana kerekeni. Pastor's account. Ya mfundhisi. His Capitec. Ya Capitec. It's nice. Swi kahle. As a pastor, Tanihi mfundhisi. while you are studying the Bible, Loko ma ha ri ku hlayeni ka preparing for Sunday, mi kha mi lulamisela Sonto. after having prayed for hours, Loko mi hete ku khongela tiawara. then the phone says tu tu tu. Ivi foni ku ti ti ti. Then you check. Ivi mi languta. Eish, what 1,000 1,000. from the Ntswalo. Kusuka ka Tintswalo. Oh my God, Jesus. You begin to pray immediately. Lord, I bless the Ntswalo in Jesus' mighty name. Tintswalo. Hallelujah. Amen. There are different ways of tapping into the blessings of the men of God. Ku na tindlela to tala ku khumba It's not everything that you will receive through the laying on of hands. A hi hinkwaswo leswi nga ta swi kuma hi ku tlhandleka mavoko. There are blessings that you receive by giving to the men of God. Ku na mikateko leyi mi nga ta yi kuma hi ku nyika n'wana wa Xikwembu. Thank you, Holy Spirit. I feel like I'm going to close right now. Amen. Twa ku ni ta pfala ku nga ri I khale. sense the anointing of God. Ni twa ntuku wa Xikwembu. But I need to give you one or two points, then we pray. Ni ta mi nyika swimbirhinyana ivi hi khongela. Help us. Vapfuni. They must hear from the man of God who hears from God. Va fanekele va twa kusuka eka nandza wa Xikwembu loyi a twaka kusukela eka Xikwembu. They must hear from the man of God who hears from God. Va fanele va twa kusuka ka nandza wa Xikwembu loyi a twaka kusukela eka Xikwembu. We find that in the Bible, Hi swi kuma ka rito ra Xikwembu. in verse 17, Kusukusela ka Numbers 11, tinhlayo 11, read verse 17. timana ya 17. Ndzi ta xika, kutani ndzi ta vulavula na wena kona. Ndzi ta pambula moya lowu nga eka wena. Okay, you can stop there. Hi nga yima kwalaho. God says, when you bring these 20 helpers, these 70 helpers, Xikwembu xi ri loko u tisa vapfuni lava 70, I will speak with you there. ni ta vulavula na vona kwala. I will speak with you, Ni Moses. ta vulavula na wena Muxe. Not with them, but Hayi with na you. vona kambe na wena. A church with multiple voices cannot go anywhere. Kereke leyi nga na marito mo tala nge helo. There will be confusion in that church. Ku ta va na mpfilunganyo kwala kerekeni yaleyo. If everyone says, God says you must go this way, God says you must go that way, Loko un'wana na un'wana a ku Xikwembu xi ri hi hala, un'wana a ku xi ri xi hi hala. there will be confusion. Ku ta va na ku pfilunganya ka miehleketo. Whatever God speaks to all of us, Leswi Xikwembu xi swi vulavulaka ka hinkwerhu, it must align with what God has spoken to the man of xi God. fanekele swi fambisana leswi xi nga byela wanuna wa Xikwembu. Hallelujah. So God will speak to the pastor. Xikwembu xi ta vulavula na mfundhisi. That's why we as servants of God, Hikokwalaho hina tanihi malandza ma we Xikwembu, must continually spend time in the presence of God hi fanekele hi tshama vukoneni bya Xikwembu to hear from Him ku twa kusukela ka Xikwembu again and again. masiku hinkwawo. So that we can tell the people what God is saying. Leswaku hi kota ku byela vanhu leswi Xikwembu xi vulaka swona. We must receive direction from God. Hi fanekele hi kuma vulawuri kusuka ka Xikwembu. God must tell us what to do. Xikwembu xi fanekele xi hi byela leswaku hi endla yini. And we do exactly what God tells us. Hi endla hinkwaswo leswi Xikwembu xi nge hi endla swona. The plans of the Lord shall prosper. Hikokwalaho makungu ya Xikwembu ya ta hetiseka. Man's plans can fail. Makungu ya vanhu ya nga tsandzeka. But God's plans will always prosper. Kambe makungu ya Xikwembu ya ta humelela. God speaks. Xikwembu xa vulavula. Hallelujah. Amen. Let me give you this testimony quickly. N'wini nyika vumbhoni bya hi ku Something just happened now. Swin'wana swa humelela ku sweswi. This year. Lembe leri. Okay, last year I was preaching in Holland, in Europe. Lembe leri nga hela a ni chumayela eHolland a ndwandweni wa malwandle. Oh, Apostle Shamil, some of you remember him. Ka Mfundhisi Shamil, Apostle Shamil. So we preached and God moved powerfully there. Hi chumayela Xikwembu xi fambafamba hi ndlela ya matimba kwihi. And there are people were healed. Then vanhu va horisiwa. We came back. Hi vuya lana. But then this year, Kambe lembe leri, God spoke to me in a vision. Xikwembu xi vulavule na mina ka xivono. He took me back to Europe. Xi ni tlherisa eEurope. He showed me a church that I did not know. Xi ni kombeta kereke leyi ni nga yi tiviki. That I'm going back there to preach there. Leswaku ni ta tlhelela kwele na chumayela. But I did not know the people. Kambe a ni nga va tivi vanhu lava. It's a white church. I kereke ya vanhu va valungu. And then the Lord showed me that when you are there, you will also go to Shamil and preach again. Xikwembu xi ni kombeta leswaku loko mi ri kwele mi ta tlhela mi tlhelela kerekeni ya Apostle Shamil mi ya khongela mi ya chumayela futhi. So you're going to preach in these two places. Mi ta chumayela tindhawu letimbirhi. If God is just speaking to me. Xikwembu a xi vulavula na mina. And then after that vision, Endzhaku ka xivono xexi. Guess what? Vumbani. After a week or two, Endzhaku ka mavhiki mambirhi. then I received a message from Europe. Ni kuma message yo suka eEurope. From this pastor. Kusuka ka mfundhisi lowu. And the pastor says, Mfundhisi lowu a ku, I was there when you were preaching for Apostle Shamil. A ni ri kona loko mi kha mi chumayela mfundhisi Shamil. I came with my mom. Ni te na mhani wa mina. Who was very sick. Loyi a vabya swinene. And you called my mom out and then you began to prophesy on her. Mi va vitana mhani wa mina mi sungula ku va profetela. Prayed for her, she fell under the power. Mi va khongelela va wa emoyeni. And then you said God is giving her a new organ. Mi ku Xikwembu xi le ku va nyikeni ka xirho lexintshwa. And then she said, after that, Endzhaku ka sweswo, my mom was healed. Mhani wa mina va horisiwa. Till today she's healthy. Ku fikela namuntlha va horisiwile. And then the pastor said, Mfundhisi va ku, so we are organizing a conference in Holland for you. Hi le ku lulamiseni ka conference a Holland hi organizela n'wina. We want you to come Lava leswaku mi ta and preach. Mi ta chumayela. And it was according to what God has shown me. A ku ri mayelana na leswi Xikwembu xi ni kombete swona. A church I did not know. Kereke leyi a nga yi tivi. And I saw the move of God, I saw what God was going to do Ni there. vona ku fambafamba ka Xikwembu na leswi Xikwembu xi lavaka ku endla swona. And then I called Apostle Shamil. I said, I have an invitation from these people. Do you know them? Kutani ni fonela Apostle Shamil ni va byela leswaku ni rhambule vanhu lava ma va tiva xana? And then Apostle Shamil said, if they are inviting you, come. Va ku loko ku ve va mi rhamba tanani. God is opening Europe for you. Xikwembu xi le ku pfuleleni ka Europe. And then he said to me, Va ku eka mina. You cannot come to Europe and preach and not come to my church and preach. Va ku mi nga ka mi nga ti mi ta chumayela la a Europe mi nga ti kerekeni ya mina mi ta chumayela. It was according to what God had shown me. A ku ri mayelana na leswi Xikwembu xi nga ni kombeta I swona. preach in these two places. Leswaku mi ta chumayela eka ndhawu leyi. Hallelujah. Amen. Listen, it's important for us to hear from God always. Swi na nkoka ku ri hi tshama hi kha hi twa ku sukusela ka Xikwembu. God says, Moses, I'll speak to you. Xikwembu xi ri Muxe, ni ta vulavula na wena. I pray tonight in Jesus' Na name khongela namuntlha hi vito ra Yesu. that God may speak to you. Leswaku Xikwembu xi vulavula. Every man, every woman of God, Munhu un'wana na un'wana wa Xikwembu. may you hear from God Twanana ku sukela ka Xikwembu. concerning your church, Hi ku ya hi kereke ya n'wina. concerning your ministry. Mayelana na ntirho wa n'wina. May the Lord direct you. Xikwembu a xi mi May leteli. God open your ears Xikwembu a xi mi pfule tindleve and your eyes, na mahlo ya n'wina. that you may hear, that you may see in the Leswaku Spirit, mi twa mi vona that you may Xikwembu. receive direction from the Lord. Leswaku mi kuma ku lawuriwa hi Xikwembu. Hallelujah. Amen. The last thing. Xo hetelela. God must pour the Spirit that is upon them, His servant. He must multiply it among the helpers. Xikwembu xi fanele xi andzisa moya lowu xi nga wu veka ehenhla ka nandzu wa xona eka vanhu lava pfunaka. God must pour His Spirit upon the helpers. Xikwembu xi fanele xi chulula moya wa xona ehenhla ka vapfuni. Read verse 17. I'm closing my Bible. Hlayani ku avanyisa ndzimana ya 17. Yes. Numbers 11, verse 17. Tinhlayo 11 ndzimana ya 17. And we'll close. Ivi hi pfala. Ndzi ta xika, kutani ndzi ta vulavula na wena kona. Ndzi ta pambula moya lowu nga eka wena, ndzi wu veka ehenhla ka vona. Hallelujah. Amen. And then what it's son. Yeah, hold on, verse 17. It's still there. Ta teka moya lowu nga ka wena. Hallelujah. Take the spirit that is upon you. Nandza wa Xikwembu u fanele a va na moya. The servant of God must have a spirit. The things of God requires the spirit. Swilo swa Xikwembu swi lava moya. Yeah. And then what will happen? Ndzi ta pambula moya lowu nga eka wena, ndzi wu veka ehenhla ka vona. Va ta rhwala na wena ndzhwalo wa tiko. Hallelujah. Thank you so much. Kids. Makashatalabasa. Lembrebeki sikalaba. Oh, mama. God says, bring them to my presence. Xikwembu xi ri va tise vukoneni bya mina. All those who are going to help you Hinkwavo lava nga ta to pfuna carry the burden, ku rhwala ndzhwalo lowu. they must carry your spirit. Va fanele va na moya lowu nga na wena. You all help us in the church. Vatirheli hinkwavo lava nga They kona must carry the spirit of their leader. va fanele va va na moya wa murhangeri wa vona. If your leader is full of love, Loko murhangeri wa vona a tele you must rirhandzu, be full of love. mi fanele mi tala hi rirhandzu. If your leader is full of compassion, Loko murhangeri wa vona a tele hi ntwelavusiwana, you must be full of mi compassion. fanele mi tala hi ntwelavusiwana. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. The spirit that is in the leader Moya lowu nga le ka murhangeri must multiply among the wu helpers. fanele wu andza ka vapfuni. The ushers must operate like their leader. Ti-usher ti fanekele ti tirha ku fana na murhangeri wa The tona. worshippers must operate like their leader. Vagandzeri va fanekele va tirha ku fana na murhangeri wa There must vona. be a culture in the Ku church. fanekele ku va ku ri ndhavuko ekerekeni. Every church must have a culture, Kereke yin'wana na yin'wana yi fanekele yi va na ndhavuko wa yona. must have an identity. Ku fanekele na va va na leswi va tivekaka hi swona. From the leader to the other leaders, Kusukela ka varhangeri van'wana ku ya ka van'wana. from the leaders to the helpers, Kusukela ka varhangeri ku ya ka vapfuni. from the ushers to the worshippers, Kusukela ka ti-usher ku ya from the worshippers to the intercessors. Kusukela ka vagandzeri ku ya The ka spirit must be the same. Moya wu fanekele wu The fana. culture must be the same. Ndhavuko wu fanekele wu The fana. church must have an identity. Kereke yi fanekele yi tiveka hi swo When a karhi. person enters this church, Loko munhu a nghena ekerekeni even if Pastor and Mama Manganya are not around, hambiloko vafundhisi lavakulu va nga ri kona, when they enter, loko va nghena they must sense the same spirit va fanekele va twa moya woluwa that they have sensed when they met them. lowu va nga wu twa loko va hlangana na vona. The culture of the house Ndhavuko wa kereke must be the same. wu fanekele wu fana. That's what God says. Hi leswi Xikwembu xi I vulaka will take swona. of your spirit. Ni ta teka moya wa wena. God didn't say, I will take my spirit. Xikwembu a xi te ni ta teka moya wa mina wa xona. He said, the spirit that is in you, Moses. Xi te moya lowu nga le henhla ka wena Muxe. What kind of spirit was that? Xana ku ri moya wa njhani? Humility, Moya wa vumunhu. humbleness. Moya wa ku titsongahata. God said, there's no man who is as humble as Moses. Xikwembu xi ri ku hava munhu loyi a titsongahata ku fana na Muxe. There's no man who is full of love like Moses. Ku hava loyi a tele hi rirhandzu ku fana na Muxe. So that spirit, the same spirit Moya woluwa that is upon the leader, lowu a wu ri must multiply among the pastors, wu fanekele wu andzisiwa eka vafundhisi. must multiply upon the pastors of all Wu nations. fanekele wu New andzisiwa Life, Praise Church. Hallelujah. The spirit that is upon the leader, Moya lowu nga le henhla ka murhangeri. the spirit that is upon the pastors, Moya lowu nga le henhla ka mfundhisi. must multiply among the elders, Wu fanekele wu andzisiwa henhla ka must multiply in the finance department, Wu fanekele wu andzisiwa eka vanhu va timali. must multiply among the ushers, Wu fanekele wu andzisiwa must multiply among the worshippers, Wu fanekele wu andzisiwa must eka multiply among the Wu intercessors, fanekele wu andzisiwa eka vakhongeri. must multiply among the prophetic Wu team, fanekele wu andzisiwa eka vaprofeta. must multiply among the evangelism Wu team, fanekele wu andzisiwa eka vaevangeli. must multiply Wu fanekele wu andzisiwa in the Sunday school, eka Sunday school. Must multiply in the youth. Must multiply among the mothers. Even when you are cooking, that same spirit must be there. When you are working together in the kitchen, it's a culture of the house. Hallelujah. Amen. The church must have an identity. Let's stand on our feet. Oh, Rabbi. Worship us. Worship us. I need that song. Yes, you remember that song? Yes, please. Hallelujah. I see something happening here. I see something happening here. The church shall not lack helpers. We are going to take the ministry of helps as a serious ministry in the church. The church will go very far because of multiplication of helpers. Even financial helpers. Tithers shall multiply in the church. Hallelujah. Amen. Givers shall multiply in the church. Those who bless their pastors shall multiply in the church. Hallelujah. Amen. We lift you high. Yahweh, we lift you high. We lift him up. Yahweh, Yahweh, we lift you high. Yahweh, worship him. Say we lift you high. Yahweh, Yahweh, we lift you high. Yahweh. presence of the Lord is here. Vukona bya Xikwembu byi kona laha. As a man of God, Tanihi n'wana wa Xikwembu, I must not move away from my ministry of help. Hi fanekele hi nga suki kusuhana na vapfuni va vanhu lava nga tirhi From my ministry of help. va vatirhi va ku pfuna. From my ministry. Ka ntirho wa mina wa ku pfuna. I must remain in the ministry of help. Ni fanekele ni tshama eka ntirho wa mina wa ku pfuna. Even though I'm an apostle. Hambi ni ri muapostoli. Even though I'm a prophet. Hambi ni ri muprofeta. Even though I'm a pastor. Hambi ni ri mfundhisi. Jesus. Yesu. He did not move from the A nga ministry of help. sukangi eka ntirho wa yena wa ku pfuna. He took water. U teke mati. Washed the disciples' A feet. hlantswa milenge ya vadyondzisiwa va yena. He said, continue to do so. Yena mahlweni ya yena hi ndlela yaleyo. Tonight, Namuntlha namadyambu. the anointing of the helper is Ntoto here. wa ku pfuna wu kona. The church of Jesus. Ku cinca ka Yesu. The church of Jesus. Ku cinca ka Yesu. The church Kereke ya Yesu. shall not lack help. A yi nga pfumali ku pfuniwa. Everyone begin to pray right now. N'wana na n'wana sungula ku khongela sweswi. And say, Lord, Mi ku Yesu, make me a helper in ni you. endle mupfuni endlwini ya wena. Make me a helper Ni endle mupfuni in the house. endlwini. Oh, ra, ba, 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 ba. Pray right now, pray right now, pray right now. Everywhere, pray and say, Lord, I want to be a helper in the temple of the living God. Oh, ra, ba, ka, sha, ra, ba, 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 ka, sa. Le, re, be, ke, sa, ta, ra, ba, ba, ka, se. Le, re, be, ke, she, ke, le, re, be, ke, si, ka, ma, ha. Le, re, be, ke, se, te, le, re, be, ke, si, ka, ma, ha. Re, be, ke, sha, ta, ra, ma. Yes, Lord. Raise helpers, Lord, in your house. Sala vapfuni endlwini ya n'wina Xikwembu. Raise helpers, Lord, in your house. Ku sala vapfuni endlwini ya n'wina Xikwembu. Yes, Lord. Listen, Yingisela, we are under the cloud. hi le hansi ka papa. Hi ku fa I'll be to some people. ya ka vanhu van'wana. Send, I will send some people. Ni ta vulavula na vanhu van'wana. Send. Ni ta tirhela vanhu van'wana. Yes. Because there's an anointing that's raising and multiplying helpers. Hikuva ku na ntoto wa ku tlakusa na ku andzisa vapfuni. Thank you, Jesus. The church will fly with wings. Kereke yi ta haha hi timpapa. Thank you, Jesus. I see people who want to support the work even with their finances. Ni vona vanhu lava nga ta seketela ntirho wa Xikwembu na hi timali ta vona. I see people who will bless their pastors with their Ni finances. vona vanhu lava nga ta katekisa mfundhisi wa vona na hi timali ta vona. Thank you, Jesus. Those who want to stand with their pastors. Lava nga ta yima na mfundhisi wa vona. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. I want the worship team to come. Lava leswaku vagandzeri hinkwavo va ta. Thank you, Jesus. There's an anointing that is falling upon Ku worship. na ntoto lowu nga le henhla ka vagandzeri. Thank you, Jesus. Before we stand behind the microphone, Hi nge se za hi yima endzhaku ka microphone. we're going to stand with our pastors. Hi ta yima na mfundhisi wa hina. We're going to take our place. Hi ta teka ndhawu ya hina. Come closer to where I am. Raise your hands. Ushers. Ti-usher. Yeah, that's it. Sweswo. That's it. Hi sweswo. The anointing is falling upon you already. Ntoto wu le teni. The anointing is falling upon the worshippers. Ntoto wu le ku Take your place. teni. Take The Lord is multiplying help. Yes. Who will stand in their place? Raise your hands, close your eyes. The anointing of God is falling upon you. Assistant pastors. Those who are in the finance department, come forward and stand and raise your hands. Come closer. There's a special anointing. I hear the Lord saying in the spirit. The church will begin to fly. The church will begin to fly. Strength shall multiply. I see finances multiplying. I see anointing raising business people. I see the blessing of the Lord resting in the church. I see the church multiplying in income. Thank you, Jesus. Listen to this. From January. In our church in Johannesburg, Kerekeni ya hina eJohannesburg. we started to see something we've never seen. Hi sungule ku vona swin'wana a nge tshama hi swi vona. Thank you, Jesus. We used to be very few A hi ri vatsongo swinene after COVID endzhaku ka COVID in Johannesburg. eJohn. But in 3 months, Kambe tin'hweti tinharhu the ntsena church began to multiply. kereke yi sungula ku andza. People begin to come. Vanhu va sungula ku ta kerekeni. That hall now, we fill it Holo leyi ya Samaji ya tala in 3 months. hi tin'hweti tinharhu. And the finances of the church began to multiply. Timali ti sungula ku tala ekerekeni. It multiplied maybe 300 times. Ti sungule ku tala ku fika ka 300. Multiply by 300. Hi multiply hi 300. 300% growth 300% hi ku kula. financially. Out of nowhere. Swi ka swi nga sukelelo. There's a season. Kereke yi na tinguva. I sense there's a season for all nations. Ni twa ku ri na nguva ya kereke leyiwani ya New Life. Finances are Swin'wana swi ta kula. very fast. Swi kula hi xihatla. There will be multiplication in different areas. Ku ta va na ku andzisiwa eka tindhawu to hambanahambana. But the anointing must follow Kambe ntoto wu fanele ku wela henhla ka lavan'wana ku sungula. as leaders. Tanihi varhangeri. There's someone standing here. Ku na un'wana a nga yima laha. You feel the anointing on your legs. Mi twa ntoto emilengeni ya n'wina. Like it's locked in your bones. Swi fana nga ku swi tlheriwa ndzeni ka marhambu ma n'wina. You feel like your bones are aching. Mi twa nga ku ri marhambu ma n'wina ma pandza. But as you're standing there, Loko ma yime kwalano. where's this person? Raise your hand up. Xana ku ri munhu loyiwani tlakusa voko ra wena ri ya henhla. Utwa anointing emlengeni, so utwa marhambu. Mi twa ntoto ku sukusela marhambyini ya n'wina emilengeni. Yeah. Ushers, check what God's doing. Tiashara langutani. That's it. Ushers, I said ushers. Tiashara khomani vanhu. I said ushers. Tiashara Watch. langutani. The Lord is raising you. Xikwembu xi le ku mi tlakuseni. You're going to stand next to the man of Mi God. ta yima kusuhani na nandza wa Xikwembu. And you're going to be great help. Mi ta va mpfuno lowukulu. In the name of Hi Jesus. vito ra Yesu. I see the Lord anointing Hi you vona Xikwembu xi mi to tota. stand by the man Ku of God. yima kusuhani na nandza wa Xikwembu. The anointing shall multiply. Ntoto wu ta andza. The anointing that you are feeling in your legs Ntoto lowu mi wu twaku milengeni ya will n'wina go up to your body. wu ta ya emirini wa n'wina. You will sense this anointing Mi many ta times. twa ntoto lowuwani ko tala. In the name of Hi Jesus. vito ra Yesu. Yes. Thank you, Jesus. It's multiplying. Wu le ku andzeni. Multiplying. Wu le ku andzeni. Multiplying. Wu le ku andzeni. Aha. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Raise your Thank you, hand, Lord. leaders. Tlakusa mavoko varhangeri. I'm Thank you, laying my Jesus. hand. Ta mi tlhandleka mavoko. We lift you high. We lift you high, Lord. That's it. Take it. Take it. Take it. We lift you high. We lift you high. Take it. Jesus. We are a good combination. Thank you, Jesus. Yes. We will meet your house in Chawan. Oh, thank you, Jesus. Pastor will release you to Chawan. Jesus. Thank you, Lord. Right now, I'm about to sit down. Lava ku tshama ehansi. Wherever you are, you're sick. Laha yi nga kona loko u ri mavabya, I will release the anointing. It will come right where you are. Ni ta tisa ntoto wa ku va wu ta eka n'wina. Jesus Christ is the healer. Yesu Kreste I muhorisi. Watch here, listen. Yi 2 weeks ago, we had a miracle service in Johannesburg. Mavhiki mambirhi lama nga hela hi ve na service ya ku tshunxa eJohannesburg ya Masingita. And I asked people to come and give testimonies Ni kombela vanhu leswaku va ta vulavula from the other miracle service, the other month. kusuka eka service tin'wanyana leti ta Masingita. And there was a long queue up until cut. A ku ri na layini yo leha laha hi boheka ku va hi tsema. People coming to give testimonies. Va ri karhi va ta va sa ku vula vumbhoni. I'll give you only one testimony. Vumbhoni byin'we ntsena. This lady, Wansati loyi she had given up on God. a She had told herself she will never serve God again a nga hi gandzeli Xikwembu nakambe because of what the doctors told her. hikwalaho ka leswi madokodela a va n'wi byerile. They checked her, they found fibroids. Va n'wi kambisisa va kuma nyama leyi mileke. Yes. And they said she needs operation Va vula leswaku ku fanekele ku endliwa vuhandzuri so that they can remove the fibroids. ku va va susa nyama leyi mileke. Her liver, Va leswaku xivindzi xa yena na xona xi vavisekile. she must be operated. Nakambe ku va ya endliwa vuhandzuri. And she had given up. She said, I'm gonna die young. Ivi a karhala ku ni nga fa na ha ri ntsongo. She's a lawyer. A ku ri wa vuahluri. And then she came to the miracle service I think that other month. A ta eka service ya hina ya Masingita eka n'hweti leyi hundzeke. Khongelela. She went back to the doctors. A tlhelela futhi eka dokodela. They checked her, Va n'wi kambisisa. they scanned her. Va n'wi yisa eka swa mavonelakule. The doctor could not believe, had to call other doctors Madokodela va nga tshembi va vitanana. to come and check Va ta va ta kambisisa na vona. because they could not see any fibroids anymore. Hikuva a va hi vonanga nyama yin'wana leyi a yi horile. And they checked the liver. Va kamba eka xivindzi. The liver was healed. Xivindzi na horisiwile. Jesus Christ is the healer. Yesu Kreste I muhorisi. Right where you're standing, Kwala mi nga yima kona. if you are sick and if you can touch that part, just touch where the sick. Loko ku ri ku mavabya mi nga kota ku khumba na laha mi twaka kona ku vava ku khumbeni. If you cannot touch, just raise your hand. Loko ku ri ku a ku khumbeki yimisani mavoko ya n'wina. But the power of God will heal the sick right now. Kambe matimba ya Xikwembu ya ta horisa mavabyi ya lawa sweswi. In a minute, Hi nkarhi lowu nga hetiki nkarhi. I see someone's eyes being healed. Van'wanyana ya horisiwa. Right where you're standing. Kwala ni mi nga yima kona. Your eyes, they even ache. Matihlo ya n'wina ya vava. Yeah. Even the nerves around the eye. Na misiha ya vona ekusuhi na matihlo ya vava. Jesus is healing eyes now. Yesu u le ku horiseni ka mahlo eka nkarhi lowu. Amen. I see blood disease being healed. Ni vona mavabyi ya ngati ya horisiwa. In the name of Jesus. Hi vito ra Yesu. Receive your healing right now. Amukelani ku horisiwa ka n'wina sweswi. I see a woman also suffering from bleeding. Ni vona wansati wa vuvabyi bya switlhandla. God's healing you right now. Yesu u le ku n'wi horiseni sweswi. That bleeding is stopping in Ngati Jesus. yeleyo a yi yime ku huma sweswi. Your body will become normal again. Miri wa n'wina wu ta va lowuntshwa wo tirha kahle. In Jesus' Hi name. vito ra Yesu. suffering from depression. Un'wanyana loyi a tshikeleriwaka hi swa miehleketo. You depend on tablets. N'wina mi bya maphilisi. Jesus is healing you now from depression. Yesu wa mi horisa eka mavabyi ya mintshikelelo. I command spirit of depression to leave you now. Rhumela moya wa Sathana ku va mi sukela eka nkarhi wa Be sweswi. free in Jesus' name. Tshunxiwani, tshunxiwani hi vito ra Yesu. Makashata. Amen. This morning all over here. Vona ku horisiwa hinkwako la. I command your body to be healed. Ni lerisa miri wa wena ku va wu horisiwa. Receive a new Amukela whatever organ that was dying, xilo receive a new xin'wana one. na xin'wana lexi a xi file a xi pfuke. Receive a new organ Kumani lexintshwa in the name of hi Jesus. vito ra Yesu. Makashata lamaha. Jesus name. Thank you, Lord. Amen. Hallelujah. Give Jesus a big hand. A hi beleni Xikwembu mavoko. Give Jesus a big A hand. hi beleni Xikwembu mavoko. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Now let's close our eyes. A hi pfaleni mahlo ya hina. One last miracle that is the main miracle. Masingita yo hetelela wona ya nkoka ngopfu. The salvation of a soul. I ku amukeriwa, i ku ponisiwa ka moya. You are here tonight. Milani namuntlha You want to receive Jesus mi lava ku amukela Yesu Kreste as your Lord and your Savior. tanihi hosi ni muponisi wa n'wina. He's here U kona laha to save your soul. ku va a mi ponisa. Or you are a backslider. Kumbe a mi tlhelerile endzhaku. You used to go to church. A mi ya ekerekeni khale. You face some challenges. Ivi mi hlangana ni mintlhontlho. But now you want to come back to the Kambe Lord. se mi lava ku vuyela nakambe eka Yesu. Jesus loves you. Yesu wa mi rhandza. I'll count 3 times. Ni ta hlayela kanharhu ntsena. I'll count 3, 2, 1. Ni ta hlayela loko 3, 2, 1. When I say 1, Loko ni ku 1. if you want to receive Jesus, Loko mi lava ku amukela Yesu. or you are a backslider, Kumbe mi tlhelela endzhaku. you want to come back to Jesus, Mi lava ku vuyela eka Yesu. you will raise your hand up. Mi ta yimisa voko ra n'wina mi ri yisela henhla. The Bible says there is joy in heaven Bibele yi ri ku na ntsako etilweni. when one soul is saved. Loko moya wun'we wu ponisiwa. So I'm counting right now. Na sungula ku hlayela sweswi. 3, 3. 2, 1. Jesus. Bring that one up the stage. N'wi emahlweni yaloye u fanekele a ponisiwa. Anyone who wants to be saved, raise your Yaloye u lava ku ponisela emahlweni. Any other person who wants to receive Jesus, Un'wana na un'wana a lava ku ponisiwa. raise your hand. Yimisani mavoko ya If you n'wina. are a backslider, raise your Loko hand ku ri na tlhelela endzhaku, yimisani mavoko ya n'wina. and come forward. Mi ta emahlweni. If you have raised your hand, come forward. Loko ku ri na mi yimisa mavoko, tanani emahlweni. Come and receive Jesus. Tanani mi ta God bless you. tana In Jesus' tana name. kona u ta amukela Yesu. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Moloko. Yeah. Another one is coming. Come, N'wi tiseni emahlweni. come, my sister. God bless you. Tana sesi, tana emahlweni. Power of God is falling on people as they receive Jesus. Matimba ya Xikwembu ya le ku teni ku ponisa vanhu. It's falling on people Ka vanhu ya xika. as they are receiving Jesus. Tana ku Hallelujah. Amen. It's amazing. Swa hlamarisa. You are all coming to receive Jesus. Hinkwenu mi le ku amukela Let's Yesu. give God a big hand. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Pastor, there's too much of the glory here. Mfundhisi ku na ku kwetsima ko tala laha. All right. But Kombela leswaku mi n'wi yimisa. Yeah. Nga khongerisa, nga ku khongerisa mina ne. Yeah. Biyela. Biyela. Landzelelani na nkoka. Shh. Landzelelani mina ne. Kombela na kereke. A hi khongeleni na vona. Vula mi nge ri Yehovha Yehovha, ta ka wena sweswi. ndzi ta eka wena sweswi. Ndza tinyikela. Ndza tinyikela. Ndza tisola. Ndza tisola. sola. Ka swidyoho hinkwaswo. Ka swidyoho hinkwaswo. Ndzi hlantswe. Ndzi hlantswe. Basise. Ndzi basise. Hi ngati ya Hosi Yesu Kreste. Hi ngati ya Hosi Yesu Kreste. Ndza vula hi nomu wa mina. Ndza vula hi nomu wa mina. Leswaku Yesu Kreste. Leswaku Yesu Kreste. Hosi. Ndi n'wana wa Xikwembu. Ndzi n'wana wa Xikwembu. Ndi n'wana wa Xikwembu Hosi Yesu. Ndzi n'wana wa Xikwembu Hosi Yesu. Hosi Yesu i n'wana wa Xikwembu. Hosi Yesu Xikwembu. N'wana wa Xikwembu. Hosi Yesu n'wana wa Xikwembu. Amukela vutomi bya. Amukela vutomi bya. Ni rivaleli. Tsala vito ra mina. Tsala vito ra mina. Ebukwini ya vutomi. Ebukwini ya vutomi. Hi xikhongelo lexi. Hi xikhongelo lexi. Ndzi ponisiwile. Ndzi ponisiwile. Xivumbiwa lexintshwa. Xivumbiwa lexintshwa. Swa khale swi hundzile. Swa khale swi hundzile. Hi vito ra Yesu Kreste. Hi vito ra Yesu Kreste. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ka direction loko na thusa last minute talk to them now. Loko ku ri na lava va dyondzisaka swa Please be expected that God has Hallelujah. Amen. Hallelujah. God bless you. Hallelujah. Would like to thank God firstly. Dr. Mike Apostle. I thank my father, Dr. Mike Apostle. We thank you very much for the powerful. Hallelujah. Amen. Very unpopular teaching. But very powerful. Hallelujah. Amen. Thank you very much for your time. God bless you so much. Hallelujah. Amen. We love you very much. Hallelujah. Amen. Especially in Dr. Hallelujah. Bishop A.V. God bless you. Amen. Now I'm Amen. God bless you. Keza member of the kereke kwala kaya va nga yi joyina mathamu lawa. Leswi va nga swi dyondzisa a va nga swi dyondzisi for hina laha lahawani i swilo leswi apulayiwa hi kereke yin'wana na yin'wana. Hambi u ya ka kwini hambi swilo leswi dyondzisiwa ka swa swi hetelela. Hallelujah. Swilo leswi a hi fanele humesa mali yo tala ngopfu hi swi twa. Because as I said, a swi dyondzisi minkarhi ya hina. You know what we are teaching or preaching in our days, but not this one. This is called a boring teaching, but it works. I tell you, it works. Hallelujah. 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 I have only requested to stand up. I requested the pastor to join him, stand on his join him and stand up. Pastors, join them. Join them. Yeah. Hallelujah. Abafundisi bonke Okay. Nababe milanda. Hallelujah. God bless you. God bless you. Hallelujah. God bless you. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes. I am a billion. Hallelujah. Okay, Mr. Walter is not here. Mr. Walter is not around. We are closing the service. Amen. Leswi vafundhisi va famba ya boardroom mhaka leyi ya mixo leyi ya ku vaya aka ra white vantshwa na Sunday school vaya vaya ha vapapa team va la kereketa papa lava nga kona hinkwavo vaya eklasini ya Sunday school va lava kona na. Okay. Oh. Please close the door. Okay, let's pray. Father, we thank you. We bless you. Thank you for the time that we had in this place. We give you glory for the wonderful things that you have done, for healing people, for serving people, for teaching us. We thank you. Bless us all as we close the service. In Jesus' name. Amen and amen. Amen. Hallelujah. God bless you. God bless you. And God bless you.